Аналы, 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 аналы. Эһиэхэ эрдэһиттэр! Үтүө хаскыһыла сарсыарданнан республикабыт олохтоохторун хас биирдиигитин үөрэ-көтө уһугуннарабыт. Саҥа элбэҕи эрэннэрэр күн үүннэ. Бүгүн ыам ыйын бэһис күнэ, нэдиэлэбит ортото сэргэх сэрэдэ сарсыардата уонна Херге Хергеев, Михаил Сергеев уонна Гея Буртахова сарсыардааҥҥы эрдэһиттэр эфири саҕалыыбыт. Үтүө сарсыарданан күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, дьэ уһуктан, сэргэхсийэн бу кэмтэн биһиги бииргэ буолуҥ диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Чахчы даҕаны бүгүн олус үчүгэй сарсыарда үүннэ. Хайдах били киһи утуйан тураатын кытары Арыы хөрүүн оҕус били киһи наһаа тииргээбэт. Аха, отто бүгүн күндү көрөөччүлэрбит Дьокуускай куоракка 16 градуска муҥутаан сылыйар. 16 градус бүгүн күнүс сылаас буолар. Хадырар халлааммыт биллэр дии хааскы бэйэтин били халайар олбоҕор номнуо олордо. Онон үөрэ-көтө дьэ саҥа күнү хагалыаххайын. Хадырар маннык тыллаҥнаан биэриэххэйин бүгүн өссө хэрээккэбит буолар. Онон истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит олох бэлэмнэнээриҥ. Билигин радионан эһиги истэһэ буоллаххытына күөх экраҥҥытын эмиэ холбонуоххутун сөп. Уонуттан биһигини кытары бииргэ буолуҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Бүгүн туох күнэй, Михаил? Бүгүн аан дойдуга акушер күнэ. Онон дьэ акушер идэлээх көрөөччүлэрбитин, истээччилэрбитин барыгытын эҕэрдэлиибит идэлээх күҥҥүтүнэн. Итиэннэ бүгүн Инбэлииттэр бырааптарын туруулаһыы аан дойдутааҕы күнэ. Итиэннэ биһиги дойдубутугар бүгүн водолаз күнэ бэлиэтинэр. Россияҕа шифровальщик күнэ. Уонна бүгүн математика күнэ. Сарсыардаттан биир бииргэ биир эптэххэ хас буоларый? Бииргэ биир эптэххэ биэс буолар. Оня дөбүн икки буолар. Ото бүгүн биһи дьэ анаан-минээн идэлээх математик учуутал ыҥырбыппыт. Эһиэхэ манна биһиги олус чэпчэки дуу, баҕар кимиэхэ эрэ ыарахан дуу хорудах биэриэхпит. Ону оҥоруоххут сөп. Сотору кэминэн ыалдьыт кэлиэҕэ уонна акушер да кэлэн ыалдьыттыаҕа. Чэ, бүгүн биэрибитигэр олус элбэх ыалдьыттар, быһа холбонуулар баар буолуохтар. Онон биһигини кытары бииргэ буолуҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Онотон сарсыардаттан турбут дьон туох онуннааххытый, туох онун баарый диэн кэтэһэн олорор буолуохтааххыт республика сүрүн сонуннара эһиэхэ Соннары болҕойун коронавирустаабыт ыарыһахтары кытта үлэлиир медицина үлэһиттэрэ 2 сылга социальнай харысхал пуондата 5,2 миллиард солкуобайы көрдө. Тустаах дьаһалга Россия премьер-министр Михаил Мишустин илии баттаата. 2 сылга Российскай Федерация социальнай харысхалын фондатын бюджетигэр бюджеттэр икки ардыларынааҕы трансфер оҥорорго Россия правительствотын резервэтин пуондатыттан Россия үбүн министерствотыгар 5,2 миллиард солкуобай кээмэйдээх бюджет ассигнованиетын тыырарга быһаардылар. Маны таһынан социальнай харысхал пуондатыгар бырабыыталыстыба 4,6 миллиард солкуобай медицина үлэһиттэригэр биир кэмнээх страховой төлөбүргэ көрдө. Саха сирин хэттуон тыһыынча кэриҥэ олохтооҕо ковид-19 инфекциятын утары вакцина иккис компоненын ылбыт. Бу туһунан республикатааҕы суһал штаб иһитиннэрэр. Ыам ыйын үһүс туругунан Саха сирин уопсайа 127 тыһыынча 534 доза коронавирус утары вакцина кэлбит. Бастакы быһыыны 107 тыһыынча 719 киһи ылбыт, ол иһигэр алтонтан аҕа саастаах 27 тыһыынча 432 киһи, иккис быһыыны 70 тыһыынча 361 киһи ылбыт, ол иһигэр 6 аҕа саастаах 16 тыһыынча 805 киһи. Өрөспүүбүлүкэҕэ кэлбит вакцина 85 сылай 5 бырыһыаҥҥа бырыһыана туһаныллыбыт. Ааспыт сууккаҕа Иркутскай уобаласка Өлөөн өрүс мууһа 55 километр саҕарыйда. Бу туһунан Саха Республикатын куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай комитетин комитете иһитиннэрэр. Биэдэмистибэ иһитиннэринэн муус алын кирбиитэ Подымахина сэлиэнньэтиттэн 55 километр аллараа бэлиэтинэр, үөһээ кирбиитэ Уус Кутскай оройуон Уус Кутуттан 98 километр үөһээ бэлиэтинэр. Муус устуутун уһуна 201 километр, сууккаҕа 55 километр саҕарыйар. Саха сиригэр Өлүөнэ, Алдан уонна Бүлүү өрүстэригэр уонна салааларыгар уу таһыма сууккаҕа бииртэн уоҥҥа диэри сантиметр тэтимнээхтик үрдүүр, муус туруута бэлиэтинэр. Нүүйэ уонна Өлүөхүмэ өрүстэр үөһээ тардыларыгар Маайа өрүскэ, Алдан өрүс үөһээ тардытыгар Битиим бөһүөлэгинэн уонна Крестовскай сэлиэнньэтинэн Өлүөн өрүскэ Тааҥ бэлиэтинэр. Ыам ыйын тохсус күнүн көрсө республикаҕа Георгиевскай лента акция саҕаланна. Бу туһунан Саха Республикатын ыччат министерствотын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Кыайыы волонтердара лиэнтэлэри атыы-эргиэн кииннэригэр, улахан маҕаһыыннарга уонна азыыстарга тиксибиттэрин хас биирдии киһи онтон босхо ылыан сөбүн тиэрдэллэр. Түҥэтии бары санитарнай эпидемиологическай ирдэбиллэри тутуһан ыытыллар. Аахсыйа ыам ыйын төрдүс, тохсус күннэригэр буолуоҕа. Шорт-трек көрүҥҥэ Хабаровскай кыраайга ыытыллыбыт бастыыр иһин аһаҕас күрэхтэһиигэ Саха сирин спортсменнара 15 мэтээли ылары иһитистилэр. Ол курдук дьа аҕаһаастаах уолта бөлөхтөрүгэр Александр Пестряков бастаата, Артем Некрасов үс миэстэ буолла. 500 метр уһуннаах дистанцияҕа кыраһаастаах уолтарга үрүҥ көмүс наҕарааданы Дмитрий Малышев, тыһыынчаттан уонна 500 метр дистанцияҕа боруонса мэтээли Аскалон Павлов ылла. Оҕолор бөлөхтөрүгэр 500 метр уһуҥҥа Альбина Янкова үһүс, оттон 500, 222, 333 метраҕа кыраһаастаахтарга Валентина Некрасова кыайыылаах буолар. Маны таһынан саха шорт-трестистара эстафетаҕа үчүгэй көрдөрүүлээх кытыннылар. Ол курдук Дмитрий Малышев, Илья Кольцов уонна Аскалон Павлов састааптаах хамаанданан иккис кэлэн үрүҥ көмүс мэтээлгэ тигистилэр. Күрэхтэһии түмүгүнэн Саха сирин сүмэдэмик хамаандата алта кыһыл көмүс, үс үрүҥ көмүс уонна алта бронза наҕараадаларын ыллылар. Иркутскай куоракка ыытыллыбыт Бүтүн Россиятааҕы күрэхтэһиигэ Нерюнгритааҕы үҥкүү клубун ыспарсменнара үрүҥ көмүс уонна икки боруонса мэтээли ылары ситистилэр. Бу туһунан регионнааҕы үҥкүү спордун сойууһун пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Надежда спортивнай үҥкүү бөлөҕүттэн икки паара уонна үс биирдиилээн толорооччу кыттыыны ылбыт. Күрэхтэһии түмүгүнэн Шафаленко Кирилл, Винникова Вероника пааралара үрүҥ көмүс, биирдиилээн бөлөххө спортсменнар Вера Потапова уонна Вероника Винникова боруонза мэтээллэри ылары ситистилэр. Турнир сааһынан уонна бөлөҕүнэн 163 үҥкүү дуэтын түмтэ. Күрэхтэһиигэ Иркутскай, Дьокуускай, Нюрюнгри, Чита, Улан-Удэ, Красноярскай, Усть-Илимск, Москва, Владивосток, Новосибирскай уонна Ангар спортсменнара кыттыыны ыллылар. Сонуннары истибиккитигэр эһиэхэ бука баргытыгар махтанабыт. Күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиибит, онон эһиги илдьиттэргитин ыытыаххытын сөп. Оттон бүгүн күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит бэйэҕитин көрүөххүтүн сөп буолар. Сөп, билигин оттон эһиги хасыра турдугут. Туу гына сылдьаҕытый итии үүттээх чэйгитин иһэ-иһэ биһигини көрө олороргутун баһаалыста түһэрэҥҥит ыытыҥ, биһиги маны барытын көрдөрөн иһиэхпит. Оҕолоргутун буоллун, бэйэҕитин буоллун, кэргэттэргитин буоллун, эбээлэргитин буоллун, эһээлэргитин буоллун эһиги күөх экранынан көрөр кыахтанаҕыт. Отто биһиги бириэмэ буллахпытына, то бэйэбит инстаграммытыгар да манаттан биһиги бүгүн күн устата таһаарыахпыт. Оннук оттон хас биирдии күҥҥэ уһуктан бараҥҥын халлааммыт туруга хайдаҕый диэн киһи ыйытыылаах. Аха, онон эһиги ыйытыккытыгар хоруйу Михаил Сергеев биэрэр. Саха сиригэр халлаан туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга бэрдьигэстээх сэттэ, Намҥа түөрт, Покровскайга биэс градус сылаас. Илин эҥэр улуустарыгар Аммаҕа, Майаҕа, Чурапчыга икки, Бороҕоҥҥо, Ытык Күөлгэ биир, Кириэс Халдьаайыга үс, Уус Майаҕа икки градус сылаас. Соҕуруу Алдаҥҥа биир градус тымныы, Нерюнгрига нуул, Бүлүү хүнүнэн Бүлүүгэ биир, Үөһээ Бүлүүгэ нуул, Ньурбаҕа үс, Сунтаарга биир градус сылаас. Өлөөн ылын тардыытынан Эдьигээҥҥэ, Сангарга түөрт, Арҕаа Миирнэйгэ икки градус сылаас, Ленскэйгэ үс градус тымныы, Өлүөхүмэҕэ биир градус сылаас. Халаман дигэр улуустарыгар бүгүн сарсыарда Зырянкаҕа Хонууга түөрт, Орто Халымаҕа үс, Черскэйгэ биир, Уус Ньараҕа нуул, Белогораҕа икки градус сылаас, Чокурдаахха уон биир градус тымныы. Дьааҥы улуустарыгар Баатаҕайга үс градус сылаас, Баатаҕалыытыгар икки градус тымныы, Депутатскайга нуул. Хотугулуорга Өлөөҥҥө биир, Сааскылаахха икки градус сылаас, Тиксигэ тоҕус градус тымныы. Дьоллоох Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 6 градус сылаас, салгын баттааһына 747 миллиметргэ тэҥ. Хотугулуу-Илинтэн сөкүүндэҕэ 2 метр түргэннээх тыаллаах. Бүгүн күнүс сөҥү түһэрэ күтүллүбэт, хотугулуу-Илинтэн сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүскү температура 14-16 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Михаил, ара интернеппин арыйбытым тутатына эн олороҕун дьэ бу билигин ааҕа олорорун. Онон эһиги алқайдының бит түгэҥҥэ кыайан көрбөккө хаалбыт түгэҥҥитигэр эһиги суоптабайгытыгар биһиги сыһыарыыбытын НВК саха сыһыарытын кыннахытына бу тутатына көстөрөбүт мин хаҥа көрдүм дьэ бұны соһуйдум. Түлүпүөмүн көрөбүн, эйин көрөбүн буолорор, бу болорор диэн да. До чего ж техника дошла диэн. Оннук курдук эбит. Били Простоквашино мультигар баар дии. Ол курдук оттон биһиги хас биирдии көрөөччү билигин оннук тиэҕин хөп. Ол курдук Дьиэбэр диэн баар телебиһэргэ да көрдөрөллөр. Диэхтэрин сөп, онон дьиэти курдук хааскаларгытын биһиэхэ 8 9 64 428 88 18 нүмергэ эһиги илдьиттэргитин уонна ити курдук сырдааҥы дьарыккытын хаасканан күүтэбит биһиги. Аха, билигин ыыта тураарыҥ ырыа көстөр кэмигэр ыытыахпыт. Холобур, бу биһини көрө олороргутун даҕаны ыытыаххытын сөп. Туу кынаһа дьаргытын бээҕитин түһэрэҥҥит ыытыҥ. Манна номнуо хаартыскалар кэлэн эрэллэр. Оннотон оҕо ааспыт сарсыардатын бука бараһыныахха наһаа үчүгэйдик били туран кэлэҕин, дьонун кэпсэтэ чэйдии олороллор, оҕо сааһым сарсыардата диэн ааттаах ырыаннан эһигини уһугуннарабыт. Күн төгүрүк алаадьыта. Оҕо сааһым сарсыардата, ийэм сыллаан туруорута, масатынан халыйта, атастарым ыҥырыта. Оҕо-сааһым сарсыардата, араскетсен алтыһыта, пионер сбор кутауата, маҥнай түүнү сырдатыта. Оҕо-сааһым сарсыардата, муспутатан саһарҕата, күн долгуҥҥа күөлэһийэр, Күн төгүрүк алаадьыта, күн төгүрүк алаадьыта. Оҕо сааһым сарсыардата, таптал кистэл саппыската, оһон түһүү сылаанньыта, кумаҕыга кутулута. Оҕо-сааһым сарсыардата, арахсыы кыһалҕата, олох устук хараҥата, аһымматык арыллыта. Оҕо-сааһым сарсыардата, муспут отон саһарҕата, күөх долгуҥҥа күөлэйэр, күн төгүрүк алаадьыта, күн төгүрүк алаадьыта. Оҕо сааһым сарсыардата, буспут отон саһарҕата, күөх долгуҥҥа күөлэһийэр, Күн төгүрүк алаадьыта, күн төгүрүк алаадьыта, күн төгүрүк алаадьыта, күн төгүрүк алаадьыта. Хайа хаһаайка билигин сарсыардаттан туран алаадьы сырылата турар буолуон эмиэ сөп. Онон бары хаһаайкаларга эһиэхэ үтүө сарсыарданы баҕарабын дьэ дьонугар, эргэтигэр маннык өрөбүл күннэргэ сарсыардаттан хааһы тутуһара турар, алаадьы да сыралта турар дьон баар буолуохтаахтар. Ото бу хаацкалары кэлбит хаацкалары көрдөрө олоробут, эһиги бээҕитин түһэрэҥҥит ыытын, холобур, билигин эһиги күөх экраны көрө олороргутун түһэрэн ыытыаххытын сөп, бээҕит дьиэтээҕи куоскаҕытын, ыккытын түһэрэн ыытыаххытын сөп, ону барытын бу биһиги быыс бириэмэ булларбыт эрэ барытын көрдөрөн иһиэхпит. Онно Бүгүн астады биһиэхэ перепись. Бүгүн астады биһиэхэ перепись. Перепись. Бile хас куоскалаахытын ыттаахытын барытын биһиэхэ түһэрин ытаарыҥ. Барытын биһиги көрдөрөн иһиэхпит. Сеп онотон буоларын курдук хас биирдии күн эмиэ бэйэтэ туспа суолталаах буолар, ааспыт күннэргэ туох эрэ бэлиэ түгэннэр буолалларынан күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит история биһиэхэ тугу кэпсиир эбитий, ону сырдатабыт. История биир күнэ. История биир күнэ. История биир күнэ рубрикаҕа биһиги киирэбит. Бүгүн ыам ыйын бэһис күнэ номнуо отто бүгүн аан дойдуга инбэлииттэр бырааптарын иһин охсуһуу күнэ, акушердар аан дойдутааҕы күннэрэ, Россияҕа водолаз күнэ уонна математика күнэ. Онтон дьэ историябыт быыһын сэгэрэн көрөбүт, ол курдук 1764 сылаахха бүгүн Петербурга императрица Екатерина II ыйааҕынан Смольнайдааҕы институт благородных девиц тэриллибит. 1836 сылы ылан көрөбүт. Бу ыам ыйын бэһис күнүгэр Бельгияҕа Европаҕа бастакы тимир суол үлэҕэ киирбит. 1912 сыллаахха бүгүн Правда хаһыат бастакы нүмерэ атыыга таххыбыт. 1921 сыллаахха Францияҕа Шанель духи презентацията буолбут. 1947 сыллаахха бүгүн Ленинградка дойдуга бастакы ДОСААФ дьиэтэ аһыллыбыт. 1905 сыллаахха Токиоҕа бастакы дзюдо аан дойду чемпионата саҕаламмыт. 1988 сыллаахха бу күн Эверест хайа чыпчаалыттан бастакы телетрансляция буолбут. Ханнык биллэр дьон күн сирин көрбүттэри 1918 сыллаахха философ, политик, коммунизм теориятын төрүттээччи Карл Маркс төрөөбүт күнэ. 1915 сыллаахха бу күн поэт, СССР государственной бириэмэтин лауреата Евгений Долматовскай кини бүгүн күн сирин көрбүтэ. Ол курдук оттон дьэ кини самый бу аатырай айымньыларынан «Любимый город», «Ночь коротка», «Комсомольцы-добровольцы», «Течет Волга» диэн кини ырыалар автора буолар. 1937 сыллаахха артыыс Юрий Назаров күн сирин көрөр. Отто кини уһуллубут киинэлэрэ Андрей Рублев, Земля Санникова, Трактир на Пятницкой диэн ааттаах бу киинэлэргэ кини оонньообута. 1904 лаахха күн сатирик хуруйааччы Леон Измайлов. Тыынча 966 сыллаахха ырыаһыт Ирина Салтыкова күн сирин көрөр. То Михаил Ирина Салтыкова ыраларын билэн ду? Билэн бе ол. Ханнык ырыаларда? Олус элбэх ото бээтин кэмигэр олох биллибит ырыаһыт буолар Ирина Салтыкова. Уонна 1998 сыллаахха бу күн ырыаһыт, бу Америкаҕа биллэр, Америкаттан биллэр ырыаһыппыт Адель бүгүн эмиэ күн сирин көрбүт күнэ. Уонна то Саха сирин ылан көрөр эполака 1917 сыллаахха СССР народный учуутала, РСФСР уонна Саха СССР үтүөлээх учуутала Михаил Андреевич Алексеев күн сирин көрөр. Сепчэһитигирде күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит өссө биирдэ күөх маайынан, маай бырааһынньыктарынан сааспыт эргиллэн тиийэн кэлбитинэн халлааммыт сылыйбытынан өссө биирдэ бука баргытын эҕэрдэлиибит. Ону то бүгүҥҥү күҥҥэ ким тугу былаанныыр эбитэ буолла, тугу гыналлар эбитэ буолла, өрөбүл күннэрин хайдах атаараллара буолуой? Дьон Бу уһун үнүктээх өрөбүллэри хайдах былааннаатыгытый? Хайда былаанныыллар эбитэ буолла, ону эмиэ барытын ватсабынан хоруйуҥ. Онтон эһиэхэ ыйан-кэрдэн күүс-көмө буолуоҕа. Сулустар, ол эбэтэр гороскоп тугу этэр эбитий? Сулустар кэпсииллэр. Өрүү да буларын курдук хой бэриэттэн саҕалыыбыт, ол курдук кыра да буоллар бэлиэлэргэ болҕомтоҕун кэтээн көрөр дьоҕургун сайыннар, дьоҥҥо сыһыаҥын тупсар, тыл аахсыма. Оҕустарга тугу этэллэрий, тулуурдаах, дьулуурдаах буол, кыраҕа кыһаллыма, ньиэрбинэйдээмэ, уокка холбонор малтан сэрэхтээх буол диэн этэллэр. Игирэлэр болҕойбут туохтан да аһаллыма, сөптөөх быһаарыныыны ылынарга бэлэм буол, дьиэ-уот эн сылаас илиигэр наадыйар. Бу күн ханаабытын олоххо киириэн сөп. Рак күннээҕи былааҥҥын ситиһэ сатаа, үп-харчы эргиирэ табыллыыһы, эбэтэр хантан эмит эбии дохуот киириэн сөп. Көрөрө ди. Көрөрө бу. Хахайдар туһалаах дьарыкта булунуҥ, настырыанньан уларыйытын чуга дьоҥунан таһаарыма, доруобуйан баарын биллэриэн сөп, онон бу күн дьиэҕиттэн наһаараатыма. Кыыс бэлиэлээхтэр күҥҥүн туһалаахтык атаарарга дьулус доҕотторгун доҕотторгуттан үгүһү истиэҥ туһаныаҥ, хомойор хоргутар диэни кыратык умнарыҥ наада диэн сулустар сүбэлииллэр. Ыйааһыннар доруобуйаҕытын көрүнүн туругун тупсар, эмтэн сэниэтэ киллэр, дьиэ кэргэҥэр үгүс болҕомтону уур. Скорпион аттыгар эйигин куруук өйдүүр өйүүр киһи баара сүргэҕин көтөҕөр, бэйэҥ тускунан дьоҥҥо мээнэ кэпсии сылдьыма. Охчуттар күннээҕи былааҥынан ыһыллар кутталлаах, быстах соҕотохсуйуттан халлыма, бу күн ууттан эрэхтээх буоларга тирдинэр. Чубукуларга тугу сулустарбыт этэллэр эбитий? Чубукуларга бэйэҥ тус санааҕын чугас киһиҥ истэригэр күҥҥэ хаста да уларытыма, саҥа этиилэр, иэйиилэр күүтэллэр. Бүтэһик иннинээҕи бэлиэбит көрүлгэннэр, кистэлэҥ талааҥҥын арыйарга табыгастаах күнүүннэ, бэйэҥ иннигэр көрсөр ыарахаттары судургутук быһаарыаҕын. Уонна түмүктүүр бэлиэ балыктар бэйэҕин үрдүктүк олох туттума. Быар куустан олорбокко иитиэхтии сылдьыбыт санааларгын олоххо киллэрэргэ дьулус диэн эһиэхэ сулустар сүбэлииллэр. Отто бэһэ үгүс дьон хэрээккэни наһаа өһүбүлээбит этэ дии сарсыардаттан хэрээккэни хэрээккэбит өссө уһуура буоллар дьэ иэйэн-куойан туран дьэ эрчиллэн эрдэхпитинэ түмүктэнэн хаалбыт эйин диэн хуруйааччылар эмиэ бааллар этэ. Онон бүгүн хэрээккэлииргэ эмиэ бэлэм буолуҥ, таҥаскытын бэлэмнээҥ уонна хайда эрэ хаҥа күммүт үүммүт күҥҥэ киһи үөрэн-көтөн турдаан оо дьэ эмиэ күн үүннэ оо бүгүн туу гынарым буолла инде маны сүрэҕэлдьээбэккэ хайда эрэ күнү кытары тэҥҥэ туран үөрэ-көтө сырыттахха туох барыта табыллан иһиэҕэ. Оннугутун дьэ барытын ааҕан, суоттаан, учуоттаан илдьэ сылдьар бүгүн математика күнэ. Манан иһиттэрэн биһиги бүгүн студиябытыгар ыалдьыттаахпыт, эрэнэрбиппит курдук ол курдук бүгүн биһиги студиябытыгар педагогика билимин хандьыдаата Айталина Егоровна Слепцова ыалдьыттыыр. Айталина Егоровна үтүө сардана. Дара Айталина Егоровна биһиги үөрэ көтө көстөбүт. Онтон дьэ математика күнэ буоллаҕа дии. Дьэ, үтүө хассарданнан барыгытын бу үтүөкэн күнүнэн эҕэрдэлиибин уонна бастатан туран республика бары олохтоохторун аан дойду араас мунуктарыгар үлэлии үөрэнэ сылдьар Михаил Андреевич үөрэнээччилэрин барыларын Михаил Андреевич төрөөбүт күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлээтээн буолуохтун. Сеп уонна билигин биһиги тутатына Айталина Егоровна манна биһиги истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр хорудахпытын хоруйуохха. Дьэ төһө бу хорудаҕы толороллор эбитий биһиги? Бу борустой наача хараача баар. Аны мин наһаа сөбүлүүбүн. Геометрияны хуоттубут. Көрүҥ бу аатырбыт Пифагор үс муннуга. Көрүҥ 3 4 5 диэн. 3 4 5 диэн. Дьэ билигин хадаачабытыгар киирэбит. Мантыбыт алта, мантыбыт аҕыс, мантыбыт уон буолар түгэнигэр боппуруос Дьэйдэн көрүҥ. Тоҕо манна тоҕус буоларый, манна тоҕо 15 буоларый, оччоҕо манна хаһый диэн бэйэт суоттан таһаарахтаххыт. Бай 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 бай. Бай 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 туай ыараханай дии. Өссө биирдэ этиэххэ эрэ. Үс, түөрт, биэс. Бу аатырбыт Пифагор треугольнига алта, аҕыс, уон. Онтон өйдөөн көрдүбүт манна тоҕус, манна 15, оччоҕо манна хаһый. Тоҕо инник буолла диэн дии. Арааһа эппиэтин билэбин быһалаах. Эрээри көрөөччү біз суоттаатыннар. Икки задачабытыгар киирэбит. 15 квадратын, 25 квадрата, 35 квадрата, 45 квадрата, 55 квадрата, 95 квадраккалы булуоххутун сөп, билигин мин үөрэттэхпинэ үрдэ борустой көрөн олоробут. Фокус сүүрбэ биэһи лоһуруйабыт. Биэс квадрат сүүрбэ биэс, барыта сүүрбэ биэс. Бары ыйдан көрдүбүт дьэ? Көрөн. Барыбытар 25 25 суруйдубут. Онтон дьэ сокуону быһаарабын. Бу биир турар дии. Биир кэнниттэн кэлэр дьыала ханныгый? Икки. Икки. Оскуола олорор Биирин икки көбүлээтибит. Хай. Икки. Икки суруйдубут икки. Икки кэнниттэн ханнык дьыала кэлэри? Үс. Үс иккинис көтөгүллүбүт. Алта. Алта. Ол аата манна алта. Үһүт дьэккэ төгүллүбүт. 12. Хоруйдубут 12. Төрдү биэскэ төгүллээтибит. Сүрбэ. Сүрбэ. Биэ алта төгүллээтибит. Отут. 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 Чоччо вопрос. 95 квадрата хаһый? Инеме хуоттуохтаахтар. Ой бой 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 диэтэ. Онон истээччилэрбит көрөөччүлэрбит эни эһиги хуотту олоруҥ. Сэп уонна биһиэхэ манна сөптөөх хоруйдаргытын ыытаргытын биһи кэтэһэ хаалабыт. Дьэтон математика күнэ диэн Математика бу өйө, сатабыла бары киһиэхэ бэриллэр дуу, ону киһи бэйэтэ эччийиэн наада дуу. Хайда хорохтор этэллэр дьэ, ээ мин олох гуманитарийбын, мин били литература, саха тыла, нуучча тыла миэхэ чугас математиканы олох ылыммаппын диир дьон эмиэ бааллар. Ханнык эйгэ түбэһэргититтэн тутулуктаах дии саныыбын мин. Ханнык эйгэ түбэһэргититтэн тутулуктаах. Тоҕо диэтэххитинэ, эһиэхэ оҕо эрдэҕиттэн оннук условияны тэрийэн, оннук эйгэни тэрийэн иһэр тыгытыгар наар суоттуу, хайыы сылдьар дьон түбэстэхтэринэ, эһиги оннук эмиэ наар суоттуу, хайыы сылдьар дьон буолаҕыт. Ол эйгэттэн наһаа тутулуктаах. Мин олох оҕо эрдэхпиттэн оннук сири даҕа түбэспиппин, аҕам физик, онтон Михаил Андреевичка мин аҕам үөрэммитэ. Тимофеев Егор Федорович ол кэнтэн кини хуолун батаммын эме үһэ били физмаш школатар эме үөрэммитим. Инне кынан били эйгэм бу билиҥҥээҥҥэ дылы көрөгө курдук хадаачалары хуоттуу дьабын, оҕолору үөрэтэ дьабын, наһаа сөбүлүүбүн, үлэлиирбин. Билигин наһаа курстар буола тураллар Сиди академиятыгар бу мы ыымыйда экспресс курстарбыт Онтон онно бу манныктарга эҥин лайхаттарга оҕолору дэлби үөрэтэбит. Ба борстойдук түргэнник хайдах. Аны туран эһиги дьиэ кэргэнинэн бу математика эйгэтигэр баргыт дии? Оннук аха кэргэним Афанасий Иванович Слепцов кини физиканы үөрэтэр. Педагогическая наука кандидата, ону оттон би иккен тэбис тэҥҥэ билигин эмиэ үлэлиэхэн олоробут, оҕо баата кэлэн үөрэнэр. Кыһыннары сайыннары тохтообокко, хас өрөбүллэр аайытын үлэ баҕатын ыытабыт. Ол таһынан учууталлары кытта үлэ, быйыл учууталларга курс баҕаты ыыталаатыбыт. Геометрияҕа билигин ыарырҕаталлар ахан оҕолор да учууталлар даҕаны онно ти көмөлөһөн үлэ баҕатын ыыта олоробут. Себото ти математика диэн хатыр маннык эттэххэ боростой курдук ти. Аны туран булааны бу оҕону кыра эрдэхтэриттэн бу математика уруогун сөбүлүүр гына киһи хайдах бу оҕоҕо тириэрдиэн сөбүй? Хатыр маннык ити көрдөххө хотаатаха кыра кыра эрдэххинэ арыы боростой батта дьэ иккиэ үскэ онтон төгүллэри билиэххин наада. Онтон ити геометрия киирэр хатыр барта маннык дискриминант буолунча барта маннык араас бырыһыаннары соотношение диэн ыараан иһэр. Ини хөбүлүүр курдук оҕо ис иһиттэн бу хөбүлээн туран хуоттурун курдук туох эрэ лайфхак туу туох эрэ маннык хүбэ дуу курдук биэрэр Өр үлэлээбит учууталларга барыларга лайфхак бар. Хеп методическая находка учууталларга барыларгар бар. Ол иһин мин кыдьаал учууталлар олоҕо кэртэйдэн бэлэттэн наа үөрэнэрбин сөбүлүүбүн. Уонна билин эдэрдэр эмиэ наар үөрэниҥ, учууталлары үөрэниҥ, сайдыҥ, үүнүҥ диэн ыҥырабын. Хайа баар оҕону дьиҥинэн математиканы сөбүлүүр гына иитэн үөрэтэн таһаарыахха сөп. Хас биирдии оҕо бу математиканы, физиканы, точнай науканы сөбүлүөн сөп. Михаил Андреевич миин туохха үөрэппитэ диэн сөп. Биир улахан кини миэхэ олохпор принцип бэлэхтээн турар. Маннык диэн турар. Не бойтесь задавать умные вопросы. Не бывает глупых вопросов, бывают глупые люди, которые не задают умных вопросов. Ол аата тугуй диэн. Оҕо кыра эрдэҕинэ саамай ыйытар, саамай кэпсэтэр кэмигэр туох бар боппуруоһугар барытыгар эппиэти ылыахтаах, ол төрөппүттэртэн саҕаланар. Ол кыра детсад иитээччилэртэн саҕаланар. Айыкка да эн наһаа элбэх боппуруоһу биэримэ диэн абытаһаҥырыһуох буолуохтаах оскуола оҕолор эмиэ тэбис-тэҥҥэ маннык саҥарса, кэпсэттэ, боппуруос ыйыта олорор буоллахтарына любопытстволарын кэлин олох улаатахтай дьаһыдьаллар инньэ гынаннар хайа баан науканы ситиһиилээхтик быһаарар бэйэлэрэ чөкөтөр кыахтаахтар. Аны математика уонна физика наука быһыытынан тоҕо фундаментальный диэн аатыралларый диэтэхпитинэ, кинилэр хас биирдии киһини мэйии клеткатын кытта үлэлииргэ үөрэтэллэр. Ол иһин математикаҕа үчүгэйдик чочуйан үөрэттэххэ, бу киһи медицинаҕа үчүгэйдик сайдыаҕа кэлин үчүгэй ырыаһыт буолуоҕа, кэлин тугу эрэ айан таһаарар, илиитинэн атаҕынан тутан айан таһаарар дьоннор буолуохтара. Тоҕо диэтэххэ, хас биирдии айар киһи бу кини мэйиитэ сайдыбытын түмүгэр. Сүдүгэр. Ателин көрөнтөн бу маны гиталаахпын мен. Биһи булана оскуола дьамы тангенс, катангенс Ой, наһаа үчүгэй тема. Наһаа үчүгэй тема. Дьэ хуот бөҕөтүн хуоттаан биле ким түгэн хуоттуур эбит диэн хуоттаан хуоттаан бараммын ити туохпар диэхпини биле альфа бета альфа бета гамма диэн арааран үөрэтэр дибитти онтукабы билигин бу олохпут бу хас сааспар үктэннибин үттэн ол катангенспын хаһан хана туһаныахтаа Вот очень хороший вопрос. Наар харыттахпына ыйыталаһаллар ити. Дьэ вопрос такой. Ону мен эппиэтим маннык диэн этэбин. Эн билим олоппос үрдүтэр олороҕун диэн. Аха. Олоппоскун ылан кэбистэххэ үчүгдүк олоруоҥ дуу? Хуох булааны. Телефонунан туттаҕын бытта. Туттан. Тангенс катангенс наатуох була эмиэ телефоҥун биэрэр, потому что тангенс катангенс суох була эн телефонуҥ оҥоһуллубат. Өйдөөтүгүтчи? Тангенс катангенс, синус косинус, геометрия, алгебра суох буоллаана бии самолетунан кыайан көппөппүт. Бу хаҥыра олорор техникабыт барыта математика баар буолан оҥоһуллар. Олорор дьиэбит уоппут барыта математика баар буолан инженердэр айаллар. Билигин биһиги кылгас рекламатах толгуарбыт. Ол кэннэ хоруйбутун эйин билиэхпит. Хоруйбутун билиэхпит. Биһигиннин бииргэ буолан күндү истээччилэрбит, онно көрөөччүлэрбит. Эһиэхэ эрдэһиттэр. Эһиэхэ эрдэһиттэр үлэбитин салгыы ыытабыт. Дьэ эһиэхэ биһиги хорудах биэрэн олоробут доскаҕа көрөргүт курдук ити араас эһиэхэ бу хорудахтар бааллар ону толордугут туһуохту төһө биллигити үчүгдүк көстөр да Дьол курдук маны биһиэхэ үс муннуктар бааллар этэ. Бу бастакы үс муннукпутугар түөт, үс уонна уһун эркинэ биэс этэ. Онтон иккис үс муннукпут аҕыс, алта, уһун эркинэ уон. Уона дьэ ыйытыыбыт маннык этэ. Үһүс үс муннукпутугар уһун эркинэ 15, тоҕус уон өссө биир хыпарда ханныгый онон таайахханаата да уонна дьэ бу 15 квадрата 205 5 квадрата 605. 35 квадрата 1225 буоллаҕына, 95 квадрата төһөнүй? Төһө буолар иде. Манна дьэ элбэхтэ хуруйбуттар аҕай треугольник биир өртүтэ 12 буолар дуо диэбиттэр. 95 квадрата 9 буолар дуо диэбиттэр. Дьэ. Дьэ биһиэхэ эрийэн кэлэллэр, истээччилэр бит кыттыһалар. Алло, үтүө сарсыарданан. Алло. Алло, истэбит. Алло, истэҕит да? Истэбит үтүө сарсыарда. Кини ити хадааччылар баар кимин баарын суоттаатым сразу. Тоҕо Эдьэ молодец. По теореме Пифагора туох диэди. 17 хэптэ, тибиирэ, маҥнайгыта. Иккис боллаана 9 тыһыынча 25 тоҕо диэтэххэ способы мен былыр-былыргыттан билэбин. Молодец. Теорем Пифагора мен билэбин. Аны туран мен холобура Дьокуускайтан Москваҕа дылы цифра лоруйдаххына ханнык эмит цифраны хоттоххото кытта таайабын. Оннук, оннук. Ити математика, математика лайфхактарын билэр, ити уруку поколениялар наһаа билэллэр бу маннык лайфхактары. Ото түйүһэтин сыыһан эттэди. 95 квадратын хөпкөттө. Үөһэ катеккын Тоҕуон сөпкө. 5 квадраты 9 тыһыынча Аха, 25. онтон үөһэ үс пунктар катеткын этиэхин Ота наада. хаһай этинне 17 О, конечно. куһэтте Уон буотах. Тоҕо туохча тоҕус тоҕус квадрата туохча 11 туох буоллаҕына 15 225 289 суммата значит туох 17 квадрата. Хумат көҕүрэт көҕүрэт. Ити 15 тен уһун өрүтүҥэтэ. Биргин көҕүрэт. Аха, 225 киттен аҕуан биргин көҕүрэт. Ото 15 квадрата 225. Көҕүрэт аҕуан биргин. Туго аҕуан бири туох аҕуан бири так значит туох 200 19 квадрата 17. О, эбиме көҕүрэт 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 көҕүрэт. Бу катет, бу катет хыджар. Бу эмиэ кылгас өрүтэ. Уһун өрүппүт 17 15. квадрата 289. О, көҕүрэт 15 яхтааххын квадрата 225. 225-ке аҕуан биирэ э туох аҕуан биир 225. Уонна главное закономерныһын таайаххытын наада тоҕо тинник буоларын. Өйдөөн По көрүҥ теореме эрэ. Пифагора, что ли? О, дьонтон өссө борустой закономерность бар. Олох борустой өйдөөн көрүҥ эрэ. Сүрдээх борустой А, табли нет, атын закономерныһын этэҕин. Дьа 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 атын закономерность бар. Уонна те арыы арыы сыһат тиҥ уон хэтте диэн эн манна 15 квадратыттан 9 квадратын көҕүрэтиэхтээх этиҥ. А так закономерныһын токуйдаң өйдөөн көрүҥ ити аллара 3 6 9 турар. Үөһэ түө таҕыс хас буоларый гипотенузаларга тэйэхэ 5 10 15 те. Дьэ Итинник закономерныһын били логиканнан хуаттан Аха, логик- таһарытыннаанна бу логический. катетпыт Холобур түөт аҕыс барбытти, онтон инне хас кэлэрийден. Манна боллаҕына олус элбэх күндү көрөөччүбүт истээччүбүт эйиэхэ махтанабын кэпсэтиигэ кыттыспыккар. Билигин боллаҕына инне биһиги хоруйу биэрэбит. Көрүҥөр доҕоттор киһи чахчы логически да көрдөҕүнэ хоруйун этэбит булади. Этэбит. Хайытан буолар эппетахханаттан. Чэ Михаил начуду быһаар эрэ. Боттон биһиги бу катеттарбытын көрөбүтти. Ол курдук үс үскэ эбиллэн алта буолла, онно үс эбиллэн тоҕус буолла. Биир катетпыт, ото бу кимете гипотенузабыт, гипотенузабыт 5 10 15 буолалата, барыта наар 5 сыпарналаатын испит. Ол иһин биир катетпытын көрөбүт. Түөт, аҕыс, олата хас сыпарын үрдээбити? Түөрдүнэн. Төрдүнэн. Түөрдүнэн. Олата манна эппеппит 12. Бу манна. Дьэ, уонна Итинне Пифагор 12 бутун аллараабытын эмиэ хуруйан биэрэххэ. Аллараабыт 12 эмиэ Пифагору берберкелибит 12 квадрата 104 9 квадрата 11 эптахпитне 205. Ити бар. Аха. Он чан тоҕуһун биэспит квадратны төбөһө көрөөччүбүт эмиэ эппиэтери манна дьоһуруйан ыталлар. Оно туох таманна олох хүлбэ тыһынча хүбү биэскэ тиийэ барбыттар Оло биһиэхэ математика уруога. Сәп, ото өссө биирдэ математикаҕа сыһыаннаах биһиги истээччилэрбитин көрөөччүлэрбитин эҕэрдэлиибит. Оны тиннэ Михаил те хоруйун хуруйда 9 тыһынча 25. Аха, уонна ти тоҕуон биэскэл квадраттар барытын билигин олороҥут кумаахыга суруйуҥ. Аха. Үрдэ Сеп боростуой сокуона. Айталина Егоровна биһиги эйиэхэ махтанабыт уонна бүгүҥҥү тон бырааһынньыгынан истинник эҕэрдэлиибит уонна бу курдук хадыр наһаа судургутук, дьоҥҥо өйдөнүмтүө гына оҕолорго билиигин үллэстэ тур диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Махтал, кэлэн Оннук. үөрэниҥ, биһигини кытта ситиһиилээх буолуҥ. Оннук Айталина махтал Егоровна буолун Айталина махтал. Егоровнаҕа эйиэхэ бүгүҥҥү математика күнүнэн эҕэрдэ. Дьон аты көрөөччүбүт хастарыттан билин дьэ уһуктан туран бараҥа дити курдук кыратык дьэ математика уруогар үөрэнэммит бүтүн дьэ тургутан көрдүбүт. Бэл диэтэр эрийэн кэлэ манна ло мөккүһэ мөккү. Суоттааһын Өйбүтүн буолла. хассардаттан уһугуннарбыт өй буолахпытынан биһиги хамсаныахпытын наада билигин биһиэхэ чиниибит буолуоҕа эйиэхэ биһиги Айталина Егоровна махтанабыт. Биһигин тэлэһэрэ кэлиэххин хөп эбэтэр олох били быыһанан олох күлүөххүн өбө. Ол курдук махтал буолун эйиэхэ. Билигин дьэ биһиги студиябытыгар Валерий Гор Валерий Иванович Готовцев дьэ киирэн хамсаныылары көрдөрүөҕэ. Үгүс истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит кинини күүтэллэр. Онон дьэ тэҥҥэ бииргэ хамсанан бүгүҥҥү хастардабытын дьэ сэргэхтик уһуктаммыт билигин дьэ сэрэкэлиибит. Валерий Иванович олоо дьэ били көрбүтүнэн киирэн кэллэ дылы били олох хамсанымаҥ эрэ боруобаҕа диэбит курдук. Маны эйиэхэ Аха. Дурдубут. Дьара. Маннык сиэрдэ. Хата. Отон туохутун мэһэйдиир аҕайык мантыка наушник. Отон истэ сылдьыппытын наада. Арый чугаһыырыҥ да көстүбэккин. Маннык. Инник. Дьэ. Чэ, Валерий Иванович, үтүө хастарданнан. Өйбүтүн хассады тоһугуннардыбыт, аны билигин эппитин иҥмитин. Дьара. Ити хассырданан бардык да тиргөже. Хайа баран буолла. Ыллыбыт уонна дьэ хассырда турбутчанна тыктыыллабыт аргы кискэ кискэ табы ууннарабыт дьара дьэ кискэ уунар илиитин өрө көрөр. Дьара Михаил төбөҕүн иннин дикас иннин диканьян илиин кэннин дикалык кискэ астыбыт дьара төбөбүт атахпыт төбөтүгэр турдубут уонна ой Холтуралаабакка үчүгэйдик оҥоруҥ диэн. Олох кыаллан оҥоробут. Дьара аны биир астыбыт аргы айдыган кискэ халлааммытын кискэ анньабыт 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 биллии сиртэн күскэ тирэннибит биир илиибитинэн. Онно эмиэ тыыллабыт. Ой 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 ой. Дьара аны иккис илиитинэн а бастыбыт. Бу илиитинэн аллара түттүбүт. Оп тирэннибит. Өссө биирдэ оҥорукка яра кириистэ баратан оҥорон. Оп Яны биирдэ. Яра, билин уҥа илиим бурду биэрдим, уҥа атахпар турдум. Уҥа атахпытын бу туора быраҕабыт уонна ол кытары илиибитин бырахтыбыт. Өттүктэринэн барамын үөһэнэн үөһэнэ. Ырааххаллы дьэрэтебин дьэрэми Михаил кыһаллар да кыһаллар, уунар да уунар. Аннарыттык ууна. Дьэрэ иннинди кэриддибит. Дьэрэ эриллэбит күүскэ, тиэрэ бардыбыт. Эриллэбит, дьэрэ кии эриллэр да эриллэр. Эриллэр илиитин ыраахталыынан оп көрөр тэттэрэ Ой, аны биир өттүгэр бардыбыт дьэрэ. Уһуктан эрэ. Биир өттүбүтэр илиибитин эмиэ туора ууннубут. Үрдүнэн бардыбыт. Уонна үөһэ. Андара, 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 андара киэк түһэр, өттүккэ түһэн ис, түһэн ис, ууннарыбыт, иннин диэки эрийдибит. Биэр эрийдибит. Эриллэбит, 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 ыраахтан эриллэбит. Түспүтүм тэттэртэр тэстибит. Хуу. Дара билиини тентикпитин аны иккилиитэ барабыт түргөн аастык. Манныгынныбыт, манныгынныбыт. Дара иккилиитэ диэбит. Биир. Онтон тэттэр түстүбүт. Икки. Тэттэр түстүбүт. Биир эттэр иккилиитэ барды. Дара. Биир. Тиэрэриддим, эриддим. Төттөрү түстүм. Икки, тиэрэ эриддим, эриддим, эриддим. Төттөрү түстүм. Дьэ, аны үстүүтэ барабыт өссө. Ой, ой, ой. Ой, ой, ой. Дьэ, биир, биир. Икки. Ол ырдыбыт быһыла. Үс, гея кыһаллар да кыһаллар. Кыһаллабын, кыһаллабын. Биир өттүгэр барабыт. Хоп. Аты биир. Физкультура уруога буолла, математика кэпсэни. Үс. Дьэ, ху, тыынабыт. Делаем вдох. Выдох. Делаем вдох. Выдох. Дьэ, турабыт, атахпыт киэҥ, илиибитин ууннубут, көмүс көнүтүк. Ыраах қалды. Дьэ, онно эрийэбит, уҥа өттүгэр, үрдүбүнэн. Дьэ, мишарияр быылажар бардыбыт, үрдүбүнэн, илиим үрдүбүнэн. Ап, дьиэ оҥорор оҥорор тэбис-тэҥҥэ. Биир өттүгэр эрдибит, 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 бырдык аһыллыбыт. Аны хаҥас өттүгэр дьэ эрдибит. Үрдүбүнэн хаҥас өттүгэр киэйэҕэ буккуллума. Оп, дьэ эрийэбин эмиэни, вот. Өссө биирдэ бардыбыт, уҥа өттүгэр эрдибит. Үрдүбүнэн хаҥас өттүгэр эрдэ, дьэ эрэ. Оо, киһи молодец, оҥордоҕун. Дьэ, аны билигин төттөрү эриэбит. Уҥа өттүттэн тиэрэ биэрдибит. Уҥа өттүттэн тиэрэ биэрэбит. Кэннин диэки эрийдим, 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 эрийдим. Хаҥас өттүттэн тиэрэ эрийдибит. Өссө биирдэ. Оп. Уҥа өттүттэн тиэрэ биэрдибит. Аана хаҥас өттүттэн тиэрэ биэрдибит. Аха. Ой, дьэ эрэ билиэн ентикпитин икки упражненияларбытын аны холбуубут, тэбистэн оҥоробут. Уҥа өттүттэн тиэрэ биэрэбин, хаҥас өттүгэр умса, дьэ эрэ Михаил кыһалларды кыһаллар. Бардыбыт биир. Биэрэбэддим, умсаайдым. Аны хаҥас өттүттэн тиэрэ биэрдим, уҥа өттүгэр умсаайдым. Өссө биирдэ хаҥас өттүттэн тиэрэ биэрдим, уҥа өттүгэр умсаайдым. Оо, ийэ, дьэ эрэ баран иһэбит. Манныгынабы бу кимитин таттыбыт, сарыгдагыннардыбыт, уонна илибитин ыраанньабыт. Ырастыбыт, кэдэйдибит, Оны умса бардыбыт. Кэдэйэн тигэдир онтуран умса. Дьэ оп, Тэһинэн аллара баран саччанан ичигэ. Илиибинэн тиэмэн, оп, охсабын. Муостаны тириэртим да киэйэ. Тириэртим. Ите аллым. Дьэрэн, делаем вдох. Выдох, делаем вдох. Выдох. Дьэрэн билин Түө тахсаҥҥын нар заданиянан оҥорор. Тэпти атахпыт манныгынабыт. Киэҥник илиибитигин өттүктүү туттубут. На внимательность, на координацию. Дьара гынабыт. Биир диэтэхпинэ, манныгынан биир, икки, үс, түөрт. Онтон икки диэтэхпинэ, биир, икки, үс, түөрт. Дьэ бардыбыт. Биир, икки, үс, түөрт. Икки, үс, түөрт. Биир, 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 икки, үс, түөрт. Эй, молодецтар, делаем вдох. Выдох, делаем вдох. Выдох. Италыс чапчыга бит илиибитинэн романныгынар, билиэманныгынан барым олороннор оҥоробут этини. Дар атахпыт кэҥнарыйдыбыт. Дар аллара түстүбүт, аллара түстүбүт, аллара түстүбүт. Дьа, бытааннык. Олороммутара. Дьара бардыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт, бытааннык, биир, икки, үс, түөрт, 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 биир, икки, үс, түөрт. Фу, делаем вдох. Выдох, делаем вдох. Выдох. Ону көрөбүт. Аны мин эмиэ түө тахсааҥҥа барабыт. Тахсаан маннык. Дьэ биир диэтэхпинэ илиибин маннык. Будук турдум бу. Оны биир диэми хардыылаан барам. Дьэ атахпы бииргэ. Барабыт дьэ бардыбыт. Биир. Икки. Үс. Түөрт. Аны биэрэтигэр биир. Икки. Үс. Түөрт. Дьэ бардыбыт. Биир. Икки. Уонна Миша. Үс. Үс. Түөрт. Биир. Дьиэкалла, эксама да шепотун истэбин. Икки. Үс. Түөрт. Ярады биир. Икки. Дима, Миша. Отдых. Үс. Түөрт. И, биир. Икки. Үс. Түөрт. Фу, тына делаем вдох. Выдох, делаем вдох. Выдох. Угу. Яра. Биремете бары? Бар аҕайдьа. Дача бар диэн. Икки сылаанньа. Ха, пантерабыт, бу дыгамиаттык бутугар. Билин биир диэтэхпинэ илиибинэн күүскэ өрө кутаан бараманнык оп охсобут. Тэбис тэҥҥэ. Онтон итиктэн иһэр. Дьар барабыт. Биир. Тэбис тэҥҥэ. Икки. Да, түстүбүт, оны бу илиибин бырдыгын. Үс. Илиибин дикастым. Түт. Турдубут. Биир. А, икки. Молодец, Сергей. Ага. Илиим уонна түкпэнна. Үс. Уҥа илиибин бердим дьиэ. Ой. Түт. Ага, эсэ видда. Биир. О, Михаил молодец. Икки. Уҥа түстүм. Үс. Хаҥас илиибинэн. Дьиэ хаҥас илиибинэн иннин диэки аһайдым. Түт. Турдум. Ардыга биир. Икки. Ага, үс. Бір. Нөтүргэ бастык. Биир. Икки. Үс. Төрт. Биир. Икки. Үс. Ара, кытаат дии. Төрт. И, биир. Икки. Үс. Төрт. Фу, ты делаем вдох. Выдох, делаем вдох. Выдох. Хорошо. Дара. Итэнэрэбит, маннык тардыбыт, уонна ами облачные руки диэммит маннык дара. Имиллэби күүскэ. Это сюда туттубут, немер иддибит. Биир, имиллэби күүскэ. Икки. Үс. Дара тахпын кеңнер иддибит, уонна олордубут. Оп. Аллара дик олордубут, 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 олордубут. Олорон эрэммит. Оп, өрөгдөгүнэн баран. Улахан иһиттэн ууну иһэр курдук. Дьэ, истибит, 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 истибит. Оп. Өрө тыынным. Вдох. Выдох. Онно манныгынан баран оп диэтибит. Аны бүттүбүт. Фу диэтэ. Делаем вдох. Выдох. Делаем вдох. Выдох. Фу. Ха, это хата, хылыдыгытты. О, почему? Ох, Билеме А? Билеме барды. Бар, бар. Билеме бар это. Бар, бар. Дьэ түмүктүү хамсаныбытын оҥороххобунна. А, да, түмүктүү хамсаныбытын оҥорох. Да, билеме турабыт. Упражнение называется туох, императорская тренога диэн. Хатта. Простое упражнение болата. Оны килибитен баату, оны кискө кискө ранням. Яра, төбөтен нинде килибиттен нинде Михаил кыһалларды кыһаллар. Ырастыбыт. Онтон, оп, иннибитин иннинге кунабыт, тутан турабыт. Бес секунда. Биир, икки, үс, төрт, бес. Яра, инниге түстүбүт. Ытыспытынан муостаҕа бүтүрүдүөхтаахпыт. Дьара, оп, тирет-тирет. Хана тиийбэхэ дьара хана тиийдэ да. Үрдүбүт. Антон иккистан, тренога жынааттаахти. Бардыбыт, оп, икки сатахпытын турарым. Төбөтүн кэннин хан декеридибит. Хаҥас диэки. Уонна хаҥас атахпыт аннарааттыга лиидэрбитин тиэр муостаҕа сыһардыбыт, атахпыт көмүс көнө. Тиийдибит. Уонна туран кэлбит. Тиийдэ дуо? Тиийэн. Эсийдэ, барастыбыт. Уҥа декеридибит. Уонна уҥа өттүгэр, оп, атахпын тирэттим, илиибин тирэттим, көннөттүм. Уонна туран кэллим. Фу, делаем, делаем вдох. Выдох, делаем вдох. Выдох. Да, Владимир Иванович биһиэхэ дьэ бу курдук кэлэн хамсанан курдук кэриэхэ махтанабыт. Биһи көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит наһаа сөбүлүүллэр, үтүктүбүт буолуохтаахтар, сарсыардаптан эппитин химитин олох тэбис тэҥэччитибит, онон эйиэхэ биһигин истиҥник олох махтанабыт. Үчүгүн кыһаллан оҥордубут чи. Араһа физкультураҕа биэһи ыллыбыт буолар. Хас сыанан ыллым. Аскынкатын кендилер хайдах эбитэ буолла. Дьэ махтал буоллун. Махтал буоллун, Валерий Иванович. Ото биһи күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит биэриибитин салгыыбыт. Ол курдук дьэ хассы туруйан тураммыт математикалаатыбыт. Физкультуралаатыбыт. Онтон билигин дьигэ биһиги эһиги эдьиттэргитигэр киирэбит. Ол курдук дьэ манна биһиэхэ олус элбэх эдьиттэр кэлэллэр. Манна биһиэхэ саамай тымныы дии, тоҕо хайдах тыынан сэрээккэлиини эппэккэтий диэбиттэр. Тыыныыта оттон дьолох билэ. Диэн Валерий Иванович билэ дьоло маннык олох. Бутааннык тыынытын оҥороҕут диэн. Ону хас биирдии киһи бэйэтин иһигэр маннык олох оҥоруохтаах, дьарыктары. Манна биһиэхэ ча хаартыскалар кэлэллэр, ол курдук олус үчүгэйдик сынньана сылдьар хаартыскаларын биһиэхэ ыыппыттар. Оттон самаан сайын аһанаан буоллаа дии. Бу наһаа үчүгэй маннык дьүөгэлиилэр көстөннөр кыһын да хааста хайын да биһи бииргэбит диэн бэлиэлээх хаартыска буолар. Манныттан олус үчүгэйдик бэйэлэр түспүттэрин биһиэхэ ыыппыттарыттан биһи үөрэбит уонна бу салгы көрөбүт дии бу. Олох дьон кыргыттар олох коллаж хаайбыттар. Аха, ити биһи көрөөччүлэрбит бэйэлэрин түһэрэн ыыталлар. Оттон эһиги билигин биһигини көрө олороргутун эмиэ түһэрэн ыытыаххытын наада. Биһиги WhatsApp-пыт нөмерэ. Хобу хибилигин бу. Хибилигин биһигини көрө олороргутун, хэрээккэлээбиккитин түһэрэн ыытыҥ. Биһиги WhatsApp-пыт нөмерэ 8 964 428 88 нөмерге эһиги читагитин биһиги күүтэбит. Маны бу үтүө хасытынан Гей Михаил диэбиттэр. Ыйытыыга биһи кэлин хоруйдуохпут Ини бардын биһи хоруйдуохпут. Оттон күндү доҕоттор биһиги хассыардаттан студияҕа бу иккиэн эрэ буолбатахпыт. Биһиэхэ режиссердарбыт тэбистэҥ үлэлэһэ олороллор. Режиссердарбытыгар биһиги эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Николай Слепцов уонна Мария Новгородова эһиэхэ биһиги истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Редактор Альбина Тарабукина уонна халайааччыбыт директор Николай Гаврильевич Бестинов буоламмыт бу хассыардаттан эһиэхэ үлэлии хамныыбыт. Махталларың наһаа үчүйдүк хэрээккэлээтим диэбиттэр. Хэрээккэ инник күн аайы буолуоҕа. Биһиги оттон хассын эпииргэ хуохпут, бүгүҥҥүнэн түмүктүүбүт. Хассын эһигинниин эрдэһиттэргэ эмиэ бу күөх экранынан уонна радионан Нюргияна Батуева уонна Роман Алексеев тахсыахтара икки күн чэппиэр уонна бээтинсэ онон кинилэри кытта хассыҥҥыттан бииргэ буолуоххут диэн ис сүрэхпититтэн эрэнэбит. Биһиги истээччибит курдук махтанан туран бэйэтин хаартыскатын ыппыт бу. Биһиги эпиирбитин билигин кини көрө олорор. Уонна бу хэрээккэлии дьаларын тоба хаартыска түгэниттэн Э, бу биһи билигин дьэ. Хи билигин бу. Аха. Бу манна хаартыскалары биһи күүтэбит. Бу билигин буола турар. Көрө олорор гутуун ыйын баһаалыста ыытыҥ дии. Маны барытын ото биһи төһө кылларынан көрдөрө Бу билигин буола турар. Урукку хаартыскаларгыт ыйын наадата хуох. Бу хи билигиҥҥитин ыытыҥ. Гея күлүүлээх пата кэрээкэлээтэ диэбиттэр гея. Тати кыһалла хатаахтаатым дьэ. Күлүүтэ хуохтук дии. Бэйэм ханаабар олох күлүүтэ хуоҕатын аха олох ис сүрэхпиттэн Михаил бэккэ кыһаллан оҥордуҥ быһылаах бүгүҥҥү күҥҥэ. Этин хиинин барыта уһугунна уонна оттон дьахадара билэмэнник чахчы даҕаны киһи олом билэ хамсаныан, кэлиэн, барыан, сүүрүөн, көтүөн баҕарар маннык хамсана кэлэртэн. Мин наһаа үчүгүйдүк хэрээккэлээтим диэн ыыталлар. Чахчы даҕаны уруок курдук буолла. Математика, ол кэннэ физкультура, онтон туох буолар диэбиттэр. Биһиги оттон иккис кэрчикпитин эһиэхэ биһиги ырдатан кэпсиир эбит буоллахпытына күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ дьэ олус интэриэһинэй дьарыктаах, ол да идэтинэн өссө акушер. Бүгүн биһиги студиябытыгар билигин УЗИ бырааһа Елена Николаевна ыалдьыттыаҕа. Кини кыратык маннык труд уруога буолар былаахчы. Бу кэлиҥҥи кэмҥэ кыыс куо үрүҥ уолан диэн уроктар бааллар дии оскуолаҕа. Онон ол уроктарбыт буолаары тураллар. Билигин биһиги кылгас переменаҕа барабыт. Тохтобулга уонна ол переменабытыгар биһиги эһиджитэгитин күүтэбит. Онно билигин дьэ ол переменаҕа хаддар киһи маннык хамсанан дьэ хэрээккэбитин бигэргэтэн биэриэххин баараҕын дьэ. Диэн били перемена буоллаҕын ырыах тыыһыр, ол курдук билигин биһиги айгылаан толоруутугар сырдыы сылдьа мэйиэхэ диэн бары бэйэ-бэйэбитигэр сыдьыы сыдьыаххайыҥ, мичээринэн бэйэ-бэйэбитин хассардаттан күндүлүөххайыҥ, уонна тон үчүгэй настроениелаах булухайыҥ бардыбыт айгылаан сырдыы сыдьам. Сааскы имэҥ дьиктитэ сүрэхтэри уйгурдар Сиккэр тыалын дьиибэтэ байбараҕын арыйар Күммүт чаҕыл күлүүтэ сааскы ууга тырымнас Сааскы таптал үөрүүтэ таммах уоһа чобурҕас Онньон күлэн ааһарыы сытыы сиккиэр кэриэтэ Таптал тылын ылларыы сөрүн киэһэмиэхэ Онньон күлэн ааһарыы сытыы сиккиэр кэриэтэ Таптал тылын ылларыы сөрүн киэһэмиэхэ Ула-ула таптаа. Ыллары саскы сылаас кэриэтэ Күннүү көрө таайары сырды сылдьыам эйиэхэ Сааскы имэҥ дьиктитэ сүрэхтэри уйгурдар Сиккир тыалым дьиктитэ байбараҕын арыйа Онон күлэн ааһары сытыы сиккиэр кэриэтэ Таптал тылын ыллары сөрүн киэһэҥҥэхэ Онньон күлэн ааһары сытыы сиккиэр кэриэтэ Таптал тылын ыллары сөрүн киэһэҥҥэхэ Онньон күлэн ааһары сыты сиккиэр кэриэтэ Таптал тылын ыллары сөрүн киэһэммэхэ Онньон күлэн ааһары сыты сиккиэр кэриэтэ Таптал тылын ыллары сөрүн киэһэммэхэ Онньон күлэн ааһары сыты сиккиэр кэриэтэ Таптал тылын ыллары сөрүн киэһэммэхэ Курдук үөрэн-көтөн уһуктабыт, уонна тун дьабыры кэмигэр биһи хаартыскалары тун кэлбиттэринэн көдөрө хатаатыбыт. Олус Наһаа үчүгэй үчүгэйдик бу биһи алаадьылыы көрөөччүбүт. сылдьар эбит. Аха, биһи эпиибитин ол халадьынньык үрдүгэр телевизордаах эбит. Онон таа били хаар быһынан көрө-көрө диэбиккэ дылы. Үчүгэй баатык уоллара бүгүн хастарда алаадьы харылата сылдьар. Наһаа үчүгэй. Олох бу билигин бу буола турары биһиги көрөөччүлэрбит ыыталлар эһиги эмиэ ити курдук ыытан иһиҥ. Көрүҥ эрэ хайдах курдугуй олох. Хоро. Ото билигин саһаан кэмэ хагаланнаҕа буолуо дии Михаил. Наһаа үчүгэйдик хата кинилэр саһааҥҥа көмөлөһө дьоннор били кистии хаба сок Бум иһэ олороллор быһыылаах дии уолаттар. Оннук быһыылаах. Көмө бөҕөтө. Үөрбүттэр аҕай да кинилэр. Саһаан кэмэ диэн наһаа үчүгэй буолааччы. Бile арыылаах килиэптааҕыны минньигэс буолааччы. Билигин биһиги реклама тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн көрсүөх бүтөсө интэриэһинэй эһигини күүтэр. Ханна да ыраатымаҥ. Эһиэхэ эрдэһиттэр. Өссө түһэсэринэн күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит эһиэхэнэн эрдэһиттэр биэри бэйэтин үлэтин салгыыр бүгүн санатабыт ыам ыйын бэһис күнэ. Уонна та бүгүн саамай үчүгэй күн. Тоҕо диэтэххэ бүгүн сарсыардаттан бука бар утуйан турдубут. Чугас дьоммут бука бар аттыбытыгар бааллар, онтон хатыра тыллаҥнаан ылан баран наһаа да үчүгэй хааска сарсыарда диэн бүгүн доҕоттор Дьокуускай куораппытыгар 16 кыраадыска тиийэ сылыйар. Ити курдук өтө сотору кэминэн ыам ыйын сүүрбэт кискинэ Ньукуолун күнэ сотору кэминэн күүттэрбэккэ тиийэн кэлиэҕэ уонна хамаан айыммыт кэллэ эбээт диэн дьэ күөллэринэн хөтүөлүү, астына дуоһуйа, кымыс бырпах иһэн, онтон сир аһаҕаланан барыта оттон олохпут ити курдук баран иһэр буоллаҕа. Оннук отто сылтан сыл олото биһиэхэ бу көстүү барыта кэлэн иһэр. Ити курдук сахабыт сирин айылҕата олохтуохтан наһаа кэрэ. Кини лабили дьыл кэмэ уларыйарын биһиэхэ олус үчүгэйдик көрдөрөр. Хоторо оттон муспут устуо дии. Ньургуһуннарбыт таккыахтара. Дьэ барыта үчүгэй этэҥҥэ онон. Бу Ленскэй диэки бутта ыам ыйын тохсус 11 чыһыларыгар өрүс муһа хамсыахтаах, ото ол кэмтэн биһиэхэ дьэ бу сыыйа баайы Дьокуускай куоратынан даҕаны кэлиэ буоллаҕа дии. Маныаха урут биһи бу ыам ыйын тохсус күнүгэр Дьокуускай анынан устар этэ уруккута. Онон тоҕо быйыл ото хойутаахтаата дии. Отон билик хадара кыһыммыт өр хоҕус буолла дии дьэ халыйан эрэр дии. Дьэ халыйан эрэр. Дьэ барыта халыйан эрэр. Сээп күндү көрөөччүлэрбит бу маны остуолбутун көрбүт буолуохтааххыт остуолбут эмискэ тобайа түстэ манна араас дьэ дьэрэкээн Арааһынай барыта баар диэн Арааһынай ону билигин биһи кэпсээбэппит сотору кэминэн барытын кэпсиэхпит билигин биһиги хонуннары кэпсиибит эһиэхэ анаан. Соннары истин коронавирустаабыт ыарыһахтарга төлөйөр медицина үлэһиттэрэ 2021 сылга социальнай харысхал пуондата 5,2 миллиард солкуобайы көрдө. Тустаах дьаһалга Россия премьер-министр Михаил Мишустин илии баттаата. Ол курдук 2021 сылга Российская Федерация социальнай харысхалын пуондатын бюджетигэр бюджеттер иккилэрнааҕы трансфер оҥорорго Россия бырабыыталыстыбатын резервэтин пуонатыттан Россия үбү министерствотыгар 5,2 миллиард солкуобай кээмэйдээх бюджет ассигнованиетын тыырдылар. Маны таһынан социальнай харысхал пуонатыгар бырабыыталыстыба 4,6 миллиард солкуобайы медицина үлэһиттэригэр биир кэмнээх страховой төлөбүргэ көрдө. Саха сирин 70 тыһыынча кэриҥэ олохтооҕо COVID-19 инфекциятын утары вакцина иккис компоненын ылбыт. Бу туһунан өрөспүүбүлүкэтээҕи суһал штаб иһитиннэрэр. Ыам ыйын үһүс күнүн туругунан Саха сиригэр уопсайа 127 534 доза коронавирус утары вакцина кэлбит. Бастакы быһыыны 107 719 киһи ылбыт, ол иһигэр 60 аҕа саастаах 27 432 киһи. Иккис быһыыны 7 361 киһи ылбыт, ол иһигэр 60-тан үһэ аҕа саастаах 16 805 киһи. Өрөспүүбүлүкэҕэ кэлбит вакцина 85 сылай 5 бырыһыана туһаныллыбыта биллэр. Ааспыт сууккаҕа Иркутскай областка Өлүөнэ өрүс мууһа 55 километр хаҕарыйда. Бу туһунан Саха Республикатын куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай комитетин комитет иһитиннэрэр. Ведомство иһитиннэрэринэн муус алын кирбиитэ Подымахина населениетиттэн 55 километр аллараа билэтинэр, үөһээ кирбиитэ Уус-Кутскай оройуон Уус Кутуттан 9 километр үөһээ баар. Муус устуутун уһуна 201 километр, сууккаҕа 55 километр хаҕарыйда. Республика кырыныссатыгар диэри 646 километр хаалла диэн иһитиннэригэ этиллэр. Саха сиригэр Өлүөнэ, Алдан уонна Бүлүү өрүстэригэр уонна салааларыгар уу таһыма сууккаҕа бииртэн уоҥҥа диэри сантиметр тэтимнээхтик үрдүүр, муус туруута бэлиэтэнэр. Нүүйэ уонна Өлүөхүмэ өрүстэригэр, үөһээ тардыыларыгар, Маайа өрүскэ, Алдан өрүс үөһээ тардыытыгар Битиим бөһүөлэгинэн уонна Крестовскай сэлиэнньэтинэн Өлүөн өрүскэ тааҥ бэлиэтэнэр. Хоруннары өссө интириэһинэй гынан биэрэр буоллахха, Георгиевскай ленталары бор босхо түҥэтиэхтэрэ диэн саҕалыахха. Ыам ыйын тохсус күнүн көрсө республикаҕа Георгиевскай лента акция саҕаланна. Бу туһунан Саха Республикатын ыччат министерствотын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Кыайыы волонтердара лиэнтэлэри атыы-эргиэн кииннэригэр улахан маҕаһыыннарга уонна азыыстарга тиксэрбиттэрин, хас биирдии киһи онтон босхо ылыан сөбүн тиэрдэллэр. Түҥэтии бары санитарнай эпидемиологическай ирдэбиллэри тутуһан ыытыллар. Аахсыйа ыам ыйын төрдүс, тэн тохсус күннэригэр диэри ыытыллыаҕа. Ил Дархан Айсен Николаев Саха сирин олохтоохторун Россия лидердэрэ диэн халайааччылар конкурстарыгар кыттыыналарга ыҥырар. Ол курдук бу конкурс саҥа көлүөнэ халайааччылар аһаҕас конкурстара сыала, үрдүк таһымнаах кэскиллээх халайааччылары быһаарыы, сайыннарыы уонна өйөөһүн буолар. Сайаапкалары ыам ыйын 17 күнүгэр диэри лидеры России.рф диэн сайт нөҥүө ылыахтара. Конкурска ыйылаахтара мөлүйүөн холкуобай суумалаах үөрэх гранын наҕараланыахтара уонна дойду бастыҥ халайааччыга сүбэһиттээх үлэлиир кыахтаныахтара. Санатан эттэххэ, Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурукка Саха Республиката Россия лидердэрэ конкурска сайаапка биэриигэ региоҥҥа үһүс буолбута. Эһиги сонуннары иһиттигит уонна көрдүгүт, болҕомтоҕут иһин бука баргытыгар махтанабыт. Михаил, вот эти хонуннары ааҕалордоххуна дьиҥнээхтии биле урукку кэмҥэ хонуннары кэпсииргин санаан кэллим дьэ олох оруобуна Туох да ол обраһыгар сылдьар дьэ. Ол обраһа олох харахпар бу көстөн ылла. Сэ биһиэхэ манна олус элбэх илдьиттэри ыыталлар биһиги илдьит ыытабыт эһиги тоҕо аахпаккытый диэн Хорох-хорохтор манна Михаил кыыһыран дэрэллэр һэр. Онуоха буолла ти ыыппы хаацкалары биһи бириэмэ көһүннэҕинэ көрдөрөн иһэбиттим. Манна буоллаҕына маннык Амма улууһун Бөтүҥ нэһилиэгиттэн төрүттээх билигин Дьокуускай куоракка олорор ийэбитин, эбээбитин, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгунун Бөтүн нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕун, Саха Республикатын үөрэхтээһинин бочуоттаах бэтэрээнин, Кыайыы 65 сыла мэтээл гражданская доблесть гордость АМГИ знактар хаһаайкаларын, Сэрии тыл бэтэрээннэрин үйэтитээччилэр өрөспүүбүлүкэтээҕи кинигэ киллэриллибит Дьячковская Захарова Екатерина Дмитриевнаны Хэттуон Хаскын туолбуккунан истинник эҕэрдэлиибит диэн истиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Оттон ити хаартыскалары билигин биһиги эмиэ көрдөрө турабыт. Күндү көрөөччүлэрбит манна Хэттуон аҕыс биэһэн бииринэн бүтэр. Ити бу билигин 91 79 маны көрдөрдүм бу мен олохтуох да биле кулгаахпын устан эрэрбин хаатка үчүгэбатык үйэтиппиттэр уонна хасетин хеттуон аҕыс биэһэн биир диигин бу манна биидиэбит бу хаһан бу хачайдаан кэлиэ олох остуоруйа. Аха, итини эһиги видеолаабаккаҕыт хайааҥ дии хаатыскаҕа түһэрин ыытаһатаарыҥ. Оннук. Сеп, онутун бүгүҥҥү күҥҥэ үгүс дьон эмиэ кэтэһэн олорор буолуохтаах бу туохтарый диэн. Михаил көрөрө бу, аан бастаан бу көрдөрөбүн. Бу ачыкы дии. Аха. Кулгаахтан оһол. Оло биле хайа олоон яна бассар эбит. Бу ачкы кэттим. Онтон бу ачкы эрэ буолбатах Михаил сеп. Да бу ачкы туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Билигин оттон хаста да дьону хуктан баран халлаамы туруга хайдаҕый диэн ыйытылаах буоллахтара. Ээ, арба мин арыы эрдэлээн эрэбин быһылаах. Саатын көрөммүн. Биле оламма үөһүгэр умсахтар умсаллар эрдэ баран хаалдын дии. Аха. Ол иннитигэр билигин халлаан туругун республика улуустарыгар хас градус сылайбытый ону эһиэхэ билиһиннэри. Саха сиригэр халлаан туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьыл кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга Бэрдьигэстээххэ сэттэ, Намҥа түөрт, Покровскайга биэс градус сылаас. Илин эҥэр Аммаҕа, Майаҕа, Чурапчыга, Уус Майаҕа 2, Бороҕоҥҥо, Ытык Күөлгэ биир, Кириэс Халдьаайыга үс градус сылаас. Соҕуруу Алдаҥҥа биир градус тымныы, Ньүрүҥгүрүгэ нуул, Бүлүү күнүнэн Бүлүүгэ, Сунтаарга биир, Үөһээ Бүлүүгэ нуул, Ньурбаҕа үс градус сылаас. Өлүөн алын тардыытынан Эдьигээҥҥэ, Сангаарга түөрт, Арҕаа улуустарга Миирнэйгэ икки, Өлүөхүмэҕэ биир градус сылаас, Ленскэйгэ үс градус тымныы. Халыман Дьигир улуустарыгар бүгүн сарсыарда Зырянкаҕа, Хонууга түөрт, Орто Халымаҕа үс, Черскэйгэ биир, Уус Ньараҕа нуул, Белай Гораҕа икки, Чокурдаахха 11 градус тымныы. Дьааҥы улуустарыгар Баатаҕайга бүгүн сарсыарда үс градус сылаас, Баатаҕалытыгар 2 градус тымныы, Депутатскайга нуул. Хотугулуорга Өлөөҥҥө биир, Сааскылаахха 2 градус сылаас, Тиксигэ 9 градус тымныы. Дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар салгын температурата билиҥҥи туругунан 6 градус сылаас, салгын баттааһына 747 миллиметргэ тэҥ, хотугулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 2 миэтэ түргэннээх тыаллаах. Бүгүн күнүс сөҥүү түһэрэ күтүллүбэт, хотугулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 4-9 миэтэ түргэннээх тыаллаах уонна күнүскү температурабыт баара суоҕа 14-16 градус сылаас. Наһаа үчүгэй 16 градус. 4 градуһунан хүрбэҕэ тиийбэтэх барыта математика курдук олорохпун дип. Оннук математика күнэ дьонон олох бартын диэки хордуохпут наада оттон бүгүн биһиги истээччибит ханатыахха ол курдук бүгүн акушер аан дойдутааҕы күнэ маныхатан дьэ акушер идэтигэр өр сыл устата үлэлээбит билигин дьэ УЗИ бырааһынан үлэлиир ону бу бу уруучукалар бүгүн биһиэхэ мээнэҕэ киирбэтилэр ол курдук бэйэтэ олус үчүгэй дьарыктаах бу маннык уруучука арааһын эгэлгэтин барытын мунньар УЗИ бырааһа Елена Николаевна Маринова биһиэхэ ыалдьыттыыр. Биһигини студиябытыгар көстөбүт. Елена Николаевна. Уонна күндү истээччилэрбит көрөөччүлэрбит сотору кэминэн биһиги биир дэлээхпит Альбина Тарабукина салгын һыттыктаах хуудуналар һырыылара хаҕаламмыт, хантан айанныыллары һыаната төһөнү ону барытын билсиэҕэ. Сотору кэминэн биһиги оттон бу бэстээхтэн хайдах айанныылларын барытын биһиги билиэхпитчи. Онно Елена Николаевна үтүө хассарданнан. Үтүө хассарда. Уонна бүгүн эйигин оттон акушер күнүнэн аадалиибит. Ой, баһыыбаларын мин оттон эҕэрдэлиибин эһигини үтүө күн үүммүтүнэн. Аха, оттон эн акушер акушер быһыытынан төһө хас сыл үлэлээбиккиний? Акушерканан мин отто 15 сыл үлэлээбитим. Ол онно олох бу родблокка үлэлээбэккэбин эрээтэ бастаан опер операционный блокка үлэлээбитим. Ол үлэлээ икки ол үлэлээн барато доруобуйа туоҕунан уже патологияҕа ол аата бу беременнэйдэри төрүүргэ бэлэмниир отделениеҕа үлэлээбитим. Аха онон бу күнүнэн отто ол да кэлэммин бу бииргэ үлэлээбит коллегаларбын, акушерка кыргыттары бу бараһанньыгынан ичиитигистиҥҥигэ эҕэрдэлиибин идэлээх күҥҥүтүнэн эһиги айылҕаттан айдарыылаах саамай чахчы кэрэ духалаах итии сылаас илиилээх дьон буолаҕыт бу олоххо саҥа киһини аҕалар саҥа олоҕу биэрэр бу ийэҕэ доруобуйа доруобай оҕо төрүүрүгэр эһиги кыһамньыгыт эһиги ис духаттан кэрэ сылаас сыһыаҥҥыт манна адьаккай улахан туһалаах уонна оттон элбэх ийэ махталлыын элбэх бу бииргэ үлэлиир дьоннор махталларын ылан ылан кэллэххит. кэлбэт буолуо, ол иһин доруобай буолуҥ, куруук үөрэ-көтө сылдьыҥ, кэрэҕэ тардыһыҥ. Наһаа кыраһыабай кыргыттар үлэлииллэр биһиги перинатальный центрбытыгар. Быраастарбыт да буоллуннар, бу медсестраларбыт, акушеркаларбыт да буоллуннар, түөр бары наһаа үчүгэй. Уонна алҕас кыракый ыһыыһа этии таҕыста. Мин ол бу аҕыйах бу перинатальный центр аһаллыаҕыттан УЗИ отделениета диэн аһаллыбыта. Онно медсестранан переквалификация бараммын онно үлэлии сылдьабын. Медицинскэй сестрэнэн. Аха, медицинскэй сестрэнэн, ол иһин кэлэн иһэр сестен сестрэлэр күннэринэн бииргэ үлэлии билиҥҥи бииргэ үлэлии хамсыы сылдьар наһаа үчүгэй коллективпын эмиэ эҕэрдэлиибин. Кыргыттарга эмиэ бу сыралаах үлэҕитигэр үчүгэй ситиһиилэри, доруобай турукку, чэгиэн, чэбдик олоҕу баҕарабын. Бу инньэ диэн тураммын бэйэм дьарыкпын ити кэпсиэхпин баҕарабын. Бу Бүгүн биһиэхэ ол дьэ уручка арааһа баар. Уручка арааһа баар уонна бу кыра-кыралаан оттой итинник мин хаамай мунньубут били туохпун этиим эрэ манна ким арай балыыһаҕа били золото Якутии киирбитим. Ол киирэ сыттахпына биир медсестра баар этэ, Светлана диэн. Аха, ол Светлана медсестра диэ бу маннык араас эгэлгэлээх бу туох хибекки арааһын бу салфеткалары мунньар этэ. Уонна оннук киирэн көрдөрөр этэ, ол иһин били эриэккэс наһаа интириэһиргээбитим. Маамай бу билигин дьэ били хааскы кэрэ киһи били дууһата арыллар кэмигэр ровно ыппытым. Инньэ гынаммын хайда эрэ дууһабына маннык ымсыыраммын. Кинилэр бу аха кинилэр эйгэлэригэр киирэн бу бу барыта хибекки арааһа маннык элбэх араас бу салфеткалар бааллар бу Туох даҕаны оһуор курдук. Бу Бары барыта барыта хибэкки. хантан ылан Бу мунньаҕын? хибэкки, бу манны барытын отто бэйэҥ мунньар киһи аны куруук арааһын, сыраас арааһын көрө түһэҕин. Атын Э, кэлбитин э, көрө ити миэхэ түһэҕин. баар индем Аха, билэҕин. ити миэхэ баар диэн билэбин. Барытын билэбин, бараас уонна хатыламматтар. Барыта араас-араас. Ону саһыдьан дьэ били мунньааһын буолла уонна биһиги отто ол группа арыйбыта салфеткалар диэн группалаахпыт. Ол группабы 5 сыла буолар аны. Аха дьэ хоруйсабыт дьэ миэхэ маннык баар буолла, миэхэ маннык баар буолла диэн дьэ итиирдик. Уонна бу онно манна сылдьан ити билигин кэлин кэмнэргэ сылдьыбыт сирдэрбиттэн бу холобура Киргизияттан бу артын атын буолаллар бу араас бу орнаменнар көр Дьүөгэлэриҥ бу эмиэ бэлэх быһыытынан дьүөгэлэрим бэлэх курдук аҕалаллар дьэ бары билэллэр оннук бу бу хакахирин киэнэ бу наһаа үчүгэйдик эмиэ арнаамбын миэ хакахире Үчүгэй баай маннык орнамент бу эмиэ хакахире бу хакахирдэр эмиэ бааллар бу Москва куораппыт иһин баар диэбит курдук бу уоссанан хаманнык үчүгэй баҕайы бу араас араас Маны быллана наһаа эргииллэр, эргиир киһи эргиир. Онтон оҕолорум эмиэ кэлэннэр дьэ били итиннэ хаамай улахан эмиэ ручкалаахпын уонна хаамай кыччыы маннык капсула курдук ити хаамай улахан ручкам уонна Ити Адлер диэн. Аха, Адлерга бара сылдьан ити бу племянница Мария маҕалбыта. Аха, уонна итиннэ хаамай кыччыгый эмиэ кып-кыттыгый баар буолуохтаах капсула курдук. Ол бу бу иһитини арыйдын даҕаны эмиэ ручка буолар. Ручка буолар да. Көрөҕүт бу? Ити ручка буолар аха. Итигирдик. Арыйабыт. Уонна сылдьыбыт сирдэрбиттэн бартыттан хомуйан иһэбин. Аха. Бу чыкаайык. Онно наһаа кыра буотаҕа эбит Аха, ити ити хомулуннаа кытчыыр буолар дии кытчыыр. Итиннэ лупа бар, итиннэ араас бары били. Уонна баһаамай элбэх хаҥа дьылга дьыллааҕы тема. Оннук бу саҥа дьыллааҕылар бу. Бу мин оҕом бу хиэним уруһуйдаан эмиэ бэлэхтиир оннуктар иин эмиэ тыһылынан уган иэбин. Бу хаҥа дьыллааҕа эмиэ хатыламмат. Хаҥа дьыл наһаа элбэх. Уопсайынан ити коллекция минэ элбээтэ. Ол 16 сылтан хаҥа киирбитим. Ото бэйэм дьарыгырабын уонна Урут били муода этэ гызыл иһит мунньах. Гызыл иһиттэрдээхпин. Биир остуолга отто бэйэм семьябар, улаата бэйэм семьям бар, оҕолорум бар муоннахтарына уонтан таха киһи буолабыт, онно барытыгар сервировкалыыр иһиттээхпин. Гызыл олаата ааҕан көрүҥ элбэх. Уонна били хылларынан эмиэ мунньабын. Холобура ити кутуйа хыла, ботуо хыла диэн. Аны били мунньарбын билэр буоланнар дьоннор наһаа үчүгэйдик били хайыыллар бээлэри этэн. Аҕалаллар санаан биэр ханыыллар көрдүлэр да онно бардылар да көрдүлэр да ханыыллар. Бу холобура Кореяттан кэлбит туохтар. Бу мин подругалаах дьүөгэм эмиэ бу балтым Анастасия Амбросьева подругата бииргэ үлэлээбит Светлана бу Кореяҕа куруук наар барар ди бу. Корейские вот эти знактардаах бу Светлана Динараха Диадорова Светлана. Диадорова Света. Бу аҕалбыт бу специально өссө бу маннык туоҕун кытта биэрэн бу наһаа үөрдүбүтэ бу специально ха хомуйар били инстаграмҥа холобура хайыыбын таһаарабын иин ону били көрөннөр дьоннор наһаа биэрэллэр били билэр дьоннорум куруук бу маннык бу наһаа үчүгэйди ураты баайылар ди атыттар аха бу Инстаграмҥа ким диэҥҥини киирэн хата көрүөххэ баар эбит. Елена Маринова диэммин. Эм Елена Маринова диэммин. Аха, ну көн кей көрүөххэ сөп аха, наһаа үчүгэйдик оннук Бу эйиэхэ эҕэрдэ тириэрдибиттэр Елена Николаевна бу биһи кылааһынньыссабыт диэн хаартыскаҕа түһэрэн ыыппыттар идине. Михаил эмиэ көрдөрөн иһиэҕэ бу көрөммүт астына олоробут диэбиттэр аны ини барытын ханна уурарый диэбиттэр биһи оло тугу барытын быраҕан иһэбит дииллэр кини өссө итинник Ону-маны мунньарга били дьиэҕэ куорат дьиэтигэр отто биллэн турар миэстэ бөҕөтүн ылар буони хайдах хайыгын? Аа дьэ итини буоллаана барытын манныгы специально манныгы скаптаахпын онно ити коробкаларга угаммын ото кэлин толкуйдуом туутуохтун бу барыта коробкаларга чүй баты киирэн хаалар. Ха маннык бу папкалар дьиэбэр өссө уон устука хаалла ханаан көрүҥҥүтүй. Тыһыынчаҕа тиийэн эрэр араас салфеткам холобура Аха, уонна ити ручкам бу эмиэ аҕыйаҕа бу оригинальнай эрэ диэбиттэрим тиийэн кэллилэр. Итиннэ бааллар ити Францияттан Катерина аҕалбытта. Ма бу акушерка эмиэ олох биир наһаа үчүгдүк сөбүлүүр дьүөкэм Александра Петровна кыыһа Америкаҕа бара сылдьан специально эмиэ ручка аҕалбыт этэ. Аха. Елена Николаевна бэйэҥ хантан төрүттээххиний? Мин бэйэм Ньурба улууһун Маалыкайыттан Тэхпин. Аха уонна тол дойдубар куруук бара сылдьабын. Кэлэ бара сылдьаҕын. Кэлэ бара сылдьабын, куруук эбэһээт кэлэбин. Мин бэйэм буллан 2 тыһыынча 1 сылга манна кэлбитим. Көһөн Көһөн кэлбитим. Аны була эн бэйэҥ наһаа айар эйгэлээҕин кини холобур бу кэпсии олороргуттан да буоллун көрдөххө хадара маннык бэйэҥ маннык көрдөххө били киһи көрөн баран хадара үөрүөх киһи билэ иэхэ итэҕэйэр аны туран эн буоллаа маннык хоһоон Айаҕында? Оттон көннөрү хуруйа сылдьабын, хоһоонум туоҕун балакунуотун бүгүн аҕалбатым. Отто билигин били даача эҥин ол баһааскы туох буолан бэһэ той хопхойут кэлбитим. Уонна бу коллекция эрэ диэбит курдук коллекцияларбын эрэ аҕалтаатым. Биһиэхэ диэн кэллилэр диэн этэллэр, баһаалыста таһаарыаххайыҥ дии. Алло. Алло, дорооболорун. Үтүө саданан. Үтүө саданан тааттаттан эмиэ татыйыкпын. Ээ, татыйык дорообо күн аайы көрсөбүт. Аа, бу бу эмиэ зарядкалаан наһаа үчүгүйдүк эмиэ олох тилинним. Бэҕэһээ илиим, конечно, ыалдьыбыта уонна бүгүн ол ыарыы тааһан хаалла. Наһаа үчүгэй мичээрэ чего стоит? Аа, мичээрэ биһи били Валерий Иванович. Валерий Иванович. Тренербит эһэ уонна итиде коллегам олорор эбит. Бэйэм эмиэ медикпин, туох акушер буолбатахпын лаборант. Уонна баллаана бу бэйэм эмиэ мунньабын ручкам тыһыынчаттан тахха миэнэ. Ручка мунньабын эмиэ коллекциянан олох дьарыктанабын олох кыра эрдэхпиттэн студент эрдэхпиттэн бөҕөм наһаа элбэх олох элбэҕи мунньабын. Онон кини хас сыллаахтан мунньарый диэн ыйытабын. Уонна баллаана ити ручкаларын иһити уопсайынан ахсаана төһө буолбутуй диэн. Баһыыбаларын. Уонна хасын ити эмиэ тренербит тахар да. Тахсар Таххан тахсар бөҕө бу. кэлиэҕэ. Аа, тэбэт эбит. Татайык Биир эмэ движениетин өйдөөн хаалаарыбыт. Татайык куруук үтүө санааҕар, истиҥ тылларгар уонна ыйытыыгар махтанабыт. Хас сыллаахта мунньаҕын дииллэр Елена Николаевна. Уонуттан Мин ол төһөх сааҥа тиийдэ. 16 сыллаахта мунньабын бу салфеткаларым отто тыһынчаттан тахса буоллулар. Ручкаларым буоллаана хетте хүстен тахха. Хетте хүстөрдөн төтете. Уу, элбэҕин. Үтүө күнүнэн диэбиттэр биһиги биир дойдулаахпыт акушерка маҥан халааттаах аанньал Элбэх маалыкай кыргыттара кини химнаҕа силиитинэн ааспыттара Еленаҕа доруобуйаны дьолу баҕарабыт. Биир дойдулаахтара Маалыкайтан көрөн үөрэн астына олоробут. Мин биир оҕотун уолун манна Маалыкайга төрөппүппүн бу баар курдук саныыбын диэн манна суруйан ыыталлар. Биир дойдулаахтарын көрөн астына олороллор эбитсэ. Акушерка ийэ Киһи түүллээтин, оҕо таан бэбээрдэ, акушерка сэрэнэн ытыһыгар түһэрдэ. Илистибит ийэтэ мичээрдээтэ дьоллонно, саҥа киһи кэллэҕэ, саҥа дьолу сахтаҕа. Дьоҥҥо олох бэлэхтиир акушерка астынна, оҕо ийэ көрсүбүт хатыламмат көстүүтэ. Мантан ордук идэ диэн баара буолуо дуо өссө, сабыс-саҥа киһини бастакыннан көрөртөн. Үрүҥ күнү көрдөрбүт, барыбытын көрсүбүт акушерка баар аанньал, сиргэ сылдьар таҥара Полина Победа Уус Алдантан ити эһиэхэ акушердарга бу эҕэрдэтин Полина наһаа үчүгэй түгэннэргэ хөп түбэһэннэрин үчүгэй баатыгар хоһооннорун биһиэхэ ыытан иһэртэн биһиги махтаныахпытын баҕарабыт түгэннэн туһанабыт оны көр бу олус эриккес дьэ ручкалар баалар бу хымнаҕас оонньуур курдук тип олох Аха ити Кореяттан хиэним барайдьан аҕалбыта. Хиэним эмиэ ити ону-маны барытын аҕалан иһэр миэхэ. Эбэһээт эбээҕэ диэн Оте эбэтэ тугу мунньарын көрөн дьэ аҕалар була. Көрөрө бу дьон эмиэ эн курдук халпекка мунньаллар эбит. Ой, наһаа үчүгэй. Биир идэлээхтэр э бииргэ билэ хоббилаах курдук эмиэ булсуохпутун хөбөбүтти. Дьоннор ити барытын түһэрэн ыыта тураллар. Наһаа үчүгэйдик ыыталлар эбит. Барытын инник тутатына көрдүлэр даҕаны биһи истээччилэрбит көрөөччүлэрбит барытын ыытан иһэллэр. Бэйэтин туһунан уонна кэпсиирэ буоллар дьиэ кэргэнин туһунан хас оҕолооҕуй диэн мана ыйыталлар. Мин отто түөт оҕолоохпун, Маалкайтан төрүттээхпин диэтим. Маалкайга онус кылааһы үөрэнэн бүтэрэн бараммын отто Иркутскай икки сыл урку киһи буоламмын, дьэ комсомол бэрдэ буоламмын борооску көрбүтүм. Аха, вот комсомол бары мен мактанабын икки сыл борооску көрөрүмүн били знак бронзовый знак били медаль бербиттер эди. Удостоверениелаах Ол хакка эдэр хиддин отойнаат ибаттетим, мунна Афанасьева Елена Николаевна диэн уруктаах, анал хуруктаах. Онтон Иркутскай куоракка бараммын акушер агроном үөрэҕэр киирэммин үөрэммитим. Аха, ол онон олох идем олох атын этэ. Онтон бу кэлин оҕолорум улааталларыгар куораччы кэлбикки дии санааммын уонна башы мин ийэм куруук миин медикынан наһаа баҕарар этэ. Ону олох баҕарбаппын баҕарбаппын дии сылдьаммын били туох кэмигэр дьахпын улаханнаах кризис кэмигэр мин били үлэтэ суох хааллым хайаатым диэп курдук кыччыгый түөт оҕолордоохпун ол ол сылдьаммын дьэ эдьиим Федора Петровна бу билигин даҕаны үлэлии сылдьар акус туохха роддом Ньурба роддомун заведующая Киниэхэ улахан махталбын биллэрэбин. Кини саатар санитарканнан киирэн үлэлээ хачча аахсыаҥ диэбитэ. Онно киирэн үлэлээн бараммын икки сыл үлэлээбитим уонна сразу 2005 сылга сылга ол ата мин түөрт домун туолаарайдьабын. 39 саастаахпар бу үөрэххэ кэлбитим ыллым даҕаны. Манна ыйытыылар киирэллэр эбит сэ. Билигин ити уулара кэлбэтэҕин, ыарыылара киирбэтэҕин систиэмэлээн биһэллэр диэбиттэр. Үксүлэрэ киэс эрбэкиналлар ону эн уруккуттан бу үлэлиир акушер туох ханаалааххыный билиҥҥи бу акушердарга төрөтөр дьоҥҥо диэн ыйытыыларын биэрэллэр эбит. Ити барыта оттон Медицинскэй туһунан ханнык баҕарар ханнык баҕарар чүччэ ханнык баҕарар отто айыллыбыт киһи бэйэтэ олох тус-туһунан ыалдьар тус-туһунан ырыыта киирэр уонна ол состояниета доруобуйатын состояниетынан бары протоколунан араас протоколунан үлэлиибит Эти протокол, как у нас в это закон РФ курдук болар баллади, протокол, медицинский протокол международный. Вот ол протоколларынан үлэлиибит, ол иһин хас кинилэр ханаалар отто көрбөтүн курдуктар боло, но хас мүнүүтэ хас бу туох аайы күндаайы түөрэ барытын хайдах оҕо состояниялааҕын, хайдах чүөчэ состояниялааҕыттан көрөннөр барытын төрөтөллөр. Ол иһин ити мин санаабар ити хыыһа өйдөбүл тахсар бу ыксаабыттар бу хойутаабыттар диэн на самом деле наһаа үчүгэй олох кыһамньылаах чахчы дьиҥнээх айылҕаттан айдарыылаах дьоннор үлэлииллэр диннэ. Биһис тээшлэрби көрөшөбүт араас ыйытыылары биэрэллэр эбит эп. Мин биэс оҕом бэһиэн кыргыттар уолу кэтэһэбит да кэтэһэбит. Хайдах буолабыт диэн манна ыйытыыны эмиэ биэрэллэр. Дьэтини боллаан айбыт айылҕа бэйэтэ уонна дьэ иэйиэхсиккиттэн бэлэхтэтээҕин ити киһим биир ханнык баарар киһи оттон бу бэйэтин итэҕэлинэн бэйэтэ хайдах баҕарарынан мин санаабар төһөн элбэхтик баҕараҕын бу аҕыйах хонуктааҕыта ити бес миллиону үүйбүт далбар хотун курдук дьэ киһи хайдах тугу баҕарарынан хайдах бэйэтэ халалларынан мин санаабар барта туолан иһиэхтээх аха. өссө. Ол аата кыыс кыыс оҕо да үчүгэй буоллаайы. Туох кыһыллаах Кыыс омук анала. Наада диэн биэрэр буоллаайы. Күндү күтүөттэр бөҕө кэлиэхтэрэ, онон үөрэ көтөттө кыргыттарга кыыс оҕо диэн ото киһи дьолобо. Мин биир кыыстаахпын, үс уоллаахпын. Уонна Чималыкайга орто уолбун Чингиз Чингиһи төрөппүтүм. Чингиз диэн ааттаах. Чингиз диэн, аха. Ити били аҕалара омук, бүрээт киһитэ ол иһин ити итинник ааттардаахтара. Елена Николаевна то баһассарда наһаа үчүгэй биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаатыҥ, атах тэпсэн олорон дьэ кэпсэттибит. Наһаа үчүгэй дьарыктаах эбиккин, онон өссө даҕаны ыҥыраллара буолар. Аската билигин харахтарын хатаабыт буолуохтаахтар. Элбэхтэ манна радиоҕа, телевизорга кэлэр буолуохтааххын. Бырааһынньыккынан өссө биирдэ эҕэрдэлиибит. Ой, махталларыҥ. Тэбиэннээх ручка кытары Ай, ити биир коллегам Александра Афанасьевна аҕалбыта. Ити хас биирдии ручканы бартым мин билэбин. Ким хантан аҕалбыта, ким бэлэхтээбитэ. Ити Дубайтан аҕалбыта. Нахачы. Дубай Александра Тэбиэн. Вот шөді мана ыянан маһыддар ручкаға. Ыянан барай. Билигин биһи ырыата истиэххэ, ол ырыа кэмигэр хаатыскалары Михаил көрдөрүөҕэ. Аскалон Павлов ыраханаалар, ыраханааларгыт туола турдуннар. Махтал! Көрөн аһардым эйигин бүгүн Этиэн түгэн кэриэтэ эмиэ сүтэрдим Элбэх ыра санаалаах бу күн сиригэр Дьон олууба буоланнар дайан көттүлэр Элбэх ыра санаалар бу күн сиригэр Дьон олууба буоланнар дайан көттүлэр Эһиэхэ эрдэһиттэр! Эһиэхэ анаан эрдэһиттэр салгыы үлэбитин ыытабыт. Бука барытын утуйан турбут буолуохтааххыт саҥа күнүнэн, үтүө хассарданан күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит. Биһигиннин бииргэ буоларгытыгар бука баргытыгар махтанабыт. Ити курдугунтан интэриэһинэй ыалдьыттар эһиэхэ анааммыт ити ыҥырабыт. Онуоха була манна мин билет мунньабын, ручка мунньабын, концерт билиэттэрин эмиэ мунньабын диэн биһиэхэ биир көрөөччүбүт эмиэ санаатын үллэстэн ыытар. Уонна биһиэхэ бу WhatsApp нөмүрүтэ дьахаатскала кэлэллэр, ону биһиги эмиэ бу салгыы көрөбүт. Ол курдук дьэ биһиги истээччилэрбит, көрөөччүбүт бу курдук дьэ ким тугу дьарыгыра сылдьарын бу бу күннэргэ хассардаларын ыыталлар бу дии. ыыталлар. Бу маара хассарда сүмэнэ туг хаатска билэ билэ олох бэрэски туох туасты тураллар этэ. Ол үчүгэйдик хатара киһи ол хаатсканы көрөн баран олох туох да билэ аччыктаабыт ханаан бары уһугунна. Бу Усуйааныттан үчүгэй баа хаартыска кэллэ бу көрүҥүтү хайдахтаах курдук. Олох бу бэйэтэ фотография идэлээх курдук киһи хаартыскаҕа түһэрин ыытар хайдах олох көрдөххө Былыттарын иин бартын наһаа ылбыт дии фокустан. Композицията диэн олох онорек. Туох да олох. Эти ханнар олох хаарынан хытар эбитче. Усуйаанаҕа тиһитэр. Э, ити Усуйаана да. Бу манна болаана бу. Э, ньаа түгэйтикине. Эчи кини үрүгүн ди. А, красивайын ди. Нарын баадак туттан хытар ди олох кэмчиэрийби курдуга. Де. Ити курдук оттон биһиэхэ хартыскаларын биһиэхэ истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит үллэстэллэр, биһи онтон олуһун диэн үөрэбит. Бу олох хэрээккэлээн баран Аһаан эрэллэр эдьиийбит бу тугу баһарбыты эт ту. Эт ди. Эт быспы ото хыалаах курдук дьэ. Ой, ити интен биир эти биһиэрэ түкүнүйэн кэлбэт. Чөбүтэр. Аха, ити курдук күндү истээчилэрбит көрөөччүлэрбит билигин биһиэхэ тон сотору кэминэн биир идэлээхпит Альбина Тарабукина дьэ билигин өрүһүнэн хайдах ыдьалларый салгын сытыктаах худуналар ырыылара хаҕаламмыта төһө ыаналааҕый хас чаастан сылдьалларый манатон сотору кэминэн Альбина Тарабукина скайп нөҥүө тахсыаҕа билигин күндү биһиги көрөөччүлэрбит истээччилэрбит быһа эпииргэ эрийэн кэллиннэр. Бириэмэ кыратык баар эбит, онон кэпсэтэн сэһэргэһэн ылыаххайыҥ, эҕэрдэҕитин тириэрдиҥ, үүммүт күнүнэн эҕэр күөх маай бырааһынньыктарынан. Алло! А, 32 11 66 32 00 66 нүөмэрдэрбин дэппэккэ номно дорооболоһо олоромнула эрийэн кэтэһэн олороллорун курдук дорооболостум быһылаахти. 32 11 66 32 00 66 эрийэн кэл дуу күндү истээччи, күндү көрөөччү. Ото биһиэхэ коллегабыт Альбина Тарабукина хайыы-үйэ бу суудунарга тиийбит курдук. Аха, то билин биир истээччи истээччи кэпсиэххэ алло үтүө сарданан. Дорооболору. Дорооб. Ити маннык. Ити биэс мөлүйүөнү сүүрдэ диэтигитэ. Уонна атын бииртэ сүлбэх барыта сыаналаах паайла ити ким үбүлүүр, ким тэрийэриинэ бу. Оччондох баай киһи баар дуу, или бюджет хаччытын көрө сылдьаллар дуу. Аха, махтал буолун итин иһити буоллаҕына художественнай оонньуулар буолбата ити чааһынай дьоннор бээлэрэ оҥорор бириистэрэ буолар онон ыйытыылары барытын кинилэргэ эһиги аһаҕас эпиргэйин кэлэн иһин элбэхтэ ыалдьыттаабыттара онно эһиги ыйытыаххытын сөп буолар. Ото те 5 миллионнаах тугу билиэхтимаабах теһи Инстаграм ситимигэр киирэн көрүөххэ сөп. Үс сэттэ диэн табыһалаах сыыспат буоллахпына. Онно барытын эһиги ыйытыыларгытын биэрин. Үс сэттэҕэ ыйыттаххытына онно эһиги эһиэхэ барытын хоруйдаан бириэхтэрэ то биһитинэн олох билбэппит ити чааһыны бэйэтэ урбаанньыт дьоннор инник тэрийэллэр. Аха бээлэрэ инник дьоҥҥо үөрүүнү-көтүүнү бэлэхтииллэр, билиэт атыылыыллар. Чэ итигирдик. Сэ билигин биһи буоллаҕына биһиги биир идэлээхпитигэр Альбина Тарабукинаҕа быһа эпииргэ холбонобут, намнуо миэстэтигэр тиийбит эбит. Үтүө сарсыарда. Альбина үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан Михаил. Куорат анаан микрорайонуттан дьэ мантан биһиги репортаж ыытабыт. Ол курдук дьэ субу чааска биир сэттэ чаастан хаҕалаан киэһэ аҕыс чааска диэри бу улахан компания Лена вот сервис компанията манна дьэ дьону анараа биэрэккэ таһыыны саҕалыыр. Билигин дьэ хивустар дьон хайдах кэлбитинэн көрөннөр анараа биэрэккэ бараллар. Төрдөн төрдөн биэс мүнүүтэ устата айанныыбыт диэн кинилэр этэллэр. Билигин биһиги кыаллар буоллаҕына бу биэрэги бүтүннүүтүн эһиэхэ көрдөрөргө ананыахпыт. Бу билигин дьэ пассажирдар эбэбит анараа биэрэгэр бараарлар бэлэм тураллар. Эһиги көрөргү курдук бу хивустар, ол эбэтэр чэпчэки олбохтоох, сымнаҕас олбохтоох воздушная подушка диэн биһиги ааттыыбыт. Оннук 25 штука бу 202 микрорайоҥҥа кэлэн дьону таһарга бэлэм турар. Билигин дьэ көрөргүт курдук эбэбит быйыл дьыл хойутаан өссө даҕаны бу элбэх муустаах ытар, ол эрэн таан киирдэ диэн буолар. Уонна дьэ билигин субу чааска дьон төһө элбэх киһи кэлбитинэн көрөннөр биирдии бу хивустар айаннарын саҕалыыллар. Билигин дьэ бу чааска эһиги көрөргү курдук биэрэккэ дьон тоҕуоруһа мустар, этэргэ диэри дойдулаах дьон билигин эр дьон үгүс өттө куска, хааска барарга бэлэмнэнэн дьэ эрдэттэн уоппуска ылан барабыт диэн биһиэхэ кэпсииллэр. Оттон өскөтүн бу хивустары кэпсиир эбит буоллахха, хивустар истэрэ бүтүннүүтэ дьон айанныырыгар олус табыгастаах гына оҥоһуллубут. Ол эрэн этэргэ диэри миэстэ итиннэ 10-12 эбит буоллаҕына, дьон наһаа кэлэн кинилэр толору барарга кыһаллаллар. Оттон былырыын бу кэмҥэ кинилэр иккилии миэстэ көтө-көтө айанныыр этилэр. Билигин дьэ субу чааска биһиги бу хивустары кытары өссө көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Анаан Бэстээххэ тимир суол айанныыр вокзалыгар өссө Лена Транс диэн тэрилтэ бэйэтин хивуһа айанныыр, итиннэ барар дьон, холобур, тимир суолга барар дьону тиэрдээтин кытта анал транспорттар бу вокзалга дьону илдьэн биэрэллэр. Үчүгэйэ баар бу күннэргэ биһиги бу этэргэ диэри республикабыт транспортка министерствота уонна тустаах салайааччылар көрүүлэринэн бу күннэргэ бу бырааһынньыктааҕы күннэргэ анараа биэрэккэ тиэрдии балтараа тыһыынчаттан биир тыһыынчаҕа түстэ. Бу биллэн турар тустаах айанньыт дьоҥҥо олус табыгастаах. Билигин дьэ бу биһи хивустарга чугаһыыбыт. Уолаттар манна билигин биһи кэпсэппиппитигэр бу дьэ анал биһиги кус ииттибит устата, онон ыҥырар кустаах буоламмыт биһиги быйыл эрдэ бардыбыт диэн биһиэхэ кэпсээн тураллар. Итиниэхэ дьэ бу өссө Николай диэн билигин бастакы бу хивуһунан айаннаабыт биһиэхэ биэһэн аастаах киһи кэпсээбитинэн кини анаан-минээн Дьокуускай куораттан кус атыыласпыт. Кус ортотунан сыаната атыырыттан тыһытыттан күрэн 7 тыһыынча уонна 10 тыһыынча буолар эбит. Онон анал ирдэбили тутуһан биһиги итинник айанныыбыт диэн кини үөрэ-көтө кэпсээтэ. Дьэ бу билигин көрөргүт курдук пассажирдар анараа биэрэккэ айанныырга бэлэмнэр, кинилэргэ анаан бу хивустар үөһэ өттүлэригэр Кинилэр таһаҕастарын ууралларыгар анал миэстэлээх буолар. Оттон хас биирдии айанньыт, биллэн турар, олус сэрэнэн, иһирдьэ киирэн бэйэтин бу мааскаларын кэтэн уонна илиини ыраастыыр средстволарынан олус, этэргэ дылы, кыраҕытык туттан анараа биэрэги этэҥҥэ буларга дьулуһар. Быйылгы хивустар бу анаан тэриллэн туох баар бүтүннүүтэ миэрэлэри тутуһан айныыбыт диэн биһиэхэ кэпсээн иһитиннэрдилэр. Онон дьэ, этэргэ диэри паром диэр диэри бом анараа биэрэккэ барар табыгастаах тэриллэр хайаан даҕаны пассажирдары этэҥҥэ анараа биэрэккэ тиксэрэллэригэр биһиги эрэнэбит. Дьэ уонна күндү биир дойдулаахтарбыт көрөргө курдук бу Дьокуускай куоракка эбэҕэ өссө даҕаны муус сытар. Бу билигин биир чиибус айаннаары турар. Уонна оттон барыта этэҥҥэ буоларыгар, айанныырга хайаан даҕаны мааскаҕытын иччи сылдьаргытыгар уонна туох баар миэрэлэри тутуһан сылдьаргытыгар баҕарабын. Билигин чиибус айаннаары турар. Дьэ, ото хивыспыт олор тиги курдук Дьокуускай куораттан дьону анараа биэрэккэ тиксиһиннэртээн биэриэҕэ. Альбина олус били сиһилии иһитиннэриин иһин биһиэхэ махтанабыт. Бу курдук оттон дьэ биэрэк кытылыгар билигин биһи коллегабыт сылдьар тоһотору кэминэн устуудьуйабытыгар көрсүөхпүт дьэ Альбина эйиэхэ иһитиннэриин иһин махтанабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри махтал буолуну тити. Үтүө баҕа кытта биир киибит анараа биэрэккэ эмиэ айаҥҥа турунан эрэр. Айаҥҥыт сырыыгыт этэҥҥэ буоллун. Бу бырааһынньыктар күннэрин бары миэрэлэри тутуһан, бары этэҥҥэ буолун. Өлүөнэ биэрэгиттэн эһиэхэ эҕэрдэ буоллун. Сөп, коллегабытыгар махтал, Альбина, эйиэхэ көрсүөххэ диэри диибит. Орто хаҥа били өрүһүнэн харыы тохтообутугар хивустар хыналара чахчы балтараа тыһынча буолбуттара, онтон билигин арыы даҕаны миэстэтигэр түһэн биир тыһынча буолла диэн ити Альбина кэпсээтэ. Сээп, маныаха буоллаҕына олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр, Маалыкайга хаар суох, таһырдьа умывальникка сырайы илиини ыһыахтанар суунар наһаа үчүгэй диэбиттэр. Чахчы тыа иһигэр билигин номнуо таһырдьа умывальникпытыгар һуунаһыдьабыт дииллэр, били таһырдьа төһө уу баранарынан били ыһа тоҕо олус үчүгэйдик һуунаһыдьабыт диэн манна хуриан ыыталлар өссө хаацкаларын кытта түһэрэн ыыталлар быһылаах. Үтүө күнүнэн диэн Кыайыы күнүн көрсө томон хаартыскалар бааллар. Бу олус үчүгэйдик олох хайыы биһиги истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит бу олох били кыайыы тиэмэтинэн дьэ хаартыскаларын биһиэхэ ыытылаан эрэллэр. Биһиги коллегаларбыт күн астын таххар Нюргана Батуева уонна Роман Алексеев эһиникитер эмиэттэн бээлэри тиэмэлэрдээх эһиникитер көстүөхтөрө онно Ити хеттон хеттен ол икки холбаара наһаа үчүгэй хассыардааңҥа аһылык күөччэх хассыардааңҥа аһылык күөччэх Били умывальнигын бу кэллэ? Э умывальникпы бу кэллэ хассыарда ыһа тоҕо хуунабыт хассыардаттан бу тыаһырыгар оны ити хеттон хеттен ол икки Хеттон хеттен ол икки. Хассыардааҥы күөччэх көрүҥ эрэ билигин хассыарда итии үүттээх чэй чэй сарсыардата наһаа үчүгэйдик көрүҥ эрэ бу. Чахчы маны килиэби маннык уурааччыбыт дии. Хаахардара диэн күөччэхтэрэ диэн дьэ хассыардааҥы аһылыктарын дьоннор дьэ чэйдии олороллор. Көрүөххэ тугун үчүгэйэй дии. Остуоларын хабыыта да үчүгэй көрө. Хотугу темалаах ол Табалар табалардаах ыйын дии. Олох бэт бартын теманнан мунньаллара дьоннор. Түлүпүөн бар. Бит эриэн кэлэллэр. Алло, үтүө хассарданна. Үтүө хассарданна. Үтүө хассарда дорообо. Алло. Истэбит. Кирге баргын истэбит хаңар хантан эрийдиң. Үтүө хассарданна. Бу Алло, бу абыйтан хаңырабын. Э, аха. Светлана диэммин. Ити Бүгүн акушер күнэ диэтигит дии. Оны ити акушер күнүнэн эҕэрдэлээри гынабын бииргэ үлэлээбит үөлэннэхтэрбин эдьиийдэр күндү эдьиийдэрбитин Неустроева Нина Лазаревнаны Кэбэргэнэ балыыһатыгар Дьордонтон тахсаһыл үлэлээтэ уонна Никулина Анна Николаевнаны. Ити иккиэн акушеркалар. Үчүгэй баайтык үлэлээбиппит. Үтүө хуобастаахтык, үтүө майгылаах дьоннор. Онон кинилэр ити акушер күннэн эҕэрдэлээр гынабын. Ээ, аха. Истэн үөрбүт буолуохтаахтар. Улууһун Кэбэргэнэ сэлиэнньэтин Кириэс Майыр участковай балыыһатыгар үлэлээбиттэрэ. Ээ, Дьиэ кэргэнигэр, дьиэ кэргэттэригэр дьолу, хоргуну, доруобуйаны баҕарабын. Истэн үөрбүт буолуохтаахтар, эйиэхэ махтанабыт. Истээччибитигэр Светлана диэн кэлбиккэр махтанабыт. Курдук дьэ абый улууһуттан биһиэхэ диэн бүгүн хасса да бу хаамай олтон дьэ күндү дьоҥҥо бүгүн хасырдаах эдэтин тиэрдэр. Оттон чахчытан акушер диэн онтон бу биһи эн биһи төрөөтөхпүтүнэ аан бастаан көстүбүт киһибит акушер ээ. Оннук ээ. Били оло киһи барыта төрөөт да ийэҕин көрөҕүн дииллэр да. Аан бастаан оттон акушеры көрөҕүн буллаа дии. Өйдөөх хабаккын эрээттинэн акушер илиитигэр түбэһэҥҥин дьэ олох тэйигин оттон салгыттан олоххо таараллар буллаа. Оннук ээ. Билини буһара сылдьабыт диэн банна эмиэ ыыталлар 10 84 кэр ол үөһээттэн икки сылдьар. Итини эмиэ бартын көрдөрөн иһэбит. Чүй баты бу Сунтаарга сайын кэлэн эрэр диэбиттэр уонна наһаа чөддө хартка Ээ бу чаанньык турар буһа. Эн дойдугар олох айын кэлбит. Бу. Ты хаар хуох ти. Хаар хуох бүппүт онон чэ ити Хунтаар диэки бэлиэтинэр күн-дьыл биһиэхэ үс син хонуунан кэлээччи ди. А олаата үс күнүн биһиэхэ хаарбыт үтэр диэн да. Үтэрэ буолуотто диэн эрэниэххэ. Ото бүгүн 16 градуска тиийэ сылыйар ди. Оннук оту мээнэ Көрүҥ эрэ хассыардаттан хассыардаттан дьон туран хайдахтаах курдук чугас дьонноругар бу билиныы буһара сылдьаллар эбит бу. Аа чугай дьэ. Биһиэхэ истээччибит эмиэ эрийэн кэлэллэр. Алло, үтүө хассарынан. Алло, үтүө хассарданан, дьэ бу маай бырааһынньыктарынан уонна дьигинэн баран эттэххиттэн кыайыы күнэ бу. Улахан бырааһынньык. Оннук. Кыайыы буолан отто бары билигин тыыннаах чуопчаара сылдьах сырыттахпыт дии. Отто бу миигин 73-тээх оҕонньорбун эбэлэрим туох күн сирин көрдөрбүттэрэ. Отто кыргыттарым бары быраастар почти биир кыра кыыһым эрэ атын үөрэхтээх үс кыыһым барыта фельдшер да медсестранан үлэлииллэр. Элбэх тылы үлэлээбиттэрэ буолуо. Барылар анатта медиктэр бырааһынньыктарына буоллаады. Эн биир акушер эрэ диэн буолбатах. 67 сыллаахтан 72 сыллаахха дылы буоланна үөрэммитим тыа хаһаайыстыбатыгар ветеринар үөрэҕин бүтэрбитим. Онон университекка үөрэммит бары быраастары, ол акушердары буолбатах барыларын бу бырааһынньыктарынан эҕэрдэлиибин. Сөп. Баҕардаҕа биһиги эмиэ кыттыһабыт, эрийэн кэлбиккэр эйиэхэ биһиги махтанабыт. Сөп. Дьэ, истээччилэрбит олус үчүгэй бу көр бу биле Хаас дьэ маннык буолааччы бөх мунньан баран уматахан. Оннук буолааччы ду? Оннук буолар этэ. Дьэ саһаан иин туруоран бараҥҥын дьэ онон тукаан сүбэтэх хардаҕастыгын харбаан бараҥҥын дьэ бэлэмниигин өттөн айыҥы ыраастанаҕын тэлгэһэҕин. Ээ бу үлэ бара турар эбит олох күүстээхтик. Бара турар барыта. Бэло били этэргэ Ким да туран олорон хаалбат, бары олус үчүгэйдик, бэрт тэтимнээхтик үлэлээн-хамнаан Үлэ саас диэн буолаа дьибэтэ. Чахчы хааскы кэмҥэ уонна дьон үксүгэр элбэхтэ таһырдьа сылдьаһатыллар дии. Үүнэр сайдар. Дьэ тэлгэһэлэрин хомунар буолуохтаахтар, хорохторго кимнээххэ эрэ билигин чалбаҕынан сытар буолуохтаах, ону дьэ куурдаһатыыр буолуохтаахтар, хорох дьон кыраабыллаан номнуо бэлэмнэнэ сылдьар буолуохтаахтар. Ону то сотору кэминэн биһиэхэ ыам ыйын сэттис күнүгэр араадьыйабыт күнэ, Ыам ыйын тохсус күнэ дьэ бу улуу бырааһынньыкпыт Кыайыы күнэ эмиэ дьэ чугаһаата. Онон бука бары маай бырааһынньыктарынан истинник эҕэрдэлиибит. Ону бу Дьокуускай куоракка бу араадьыйа күнүгэр туохпут уоппут умайар диэн этэллэр дьэ бу манна вышкабыт дэнэр буллаа дии. Телевизионная башня. Телевизионная башня бут уота хандаарар бу ону эһиги көрүөххүтүн сөп. Бу ыам ыйын биһиги дьэ эмиэ ырыалаах тойуктаах уһуктабыт. Бүгүн биһиги эпиирбитигэр дьэ ким холбоноруй? Ол курдук оттон эн этии диэн ырыанаттан үгүстэр өйдүү буолуохтаахтар. Эн этии. Ону истэн ааһыаххайыҥ эрэ бурыаны. Олорун билин быһаратан истиэхэйи. Сэрэ. Барта бу музыката. Хата киһибит соһуйда. Ырыатын истэ. Мин өрүмэн мичээрин, убуйар күн сылааһын, мин дьолум эн көрүүн, туохха да тэҥнэспэт. Билбэппин эн санааҕын, Түлгэргини көрөргүн, Ханнык ыллыгы баттыһан, Сиэттиһэн хамсаргын, Эн этиҥ, тоҕо мин эйигин сайыһабын, Сарсыҥҥы саҥа күнү кэтэһэбин. Эн этиҥ, тоҕо мин эйигин сайыһабын, Ылларгын бүтүннүү бэйэбинэн. Эн этии ырыаны тобу иһиттибит, ото бу ырыаны ким ыллыырый диэн барытын куолаһаттан истэн билбит буолуохтааххыт. Сахамин бүгүн биһиги күөх экраммытыгар холбонор. Гриша үтүө хастарданнан. Үтүө хастарда. Привет. Уолбут олох эрдэ туран чэйдии олорор эбит, кухнатыгар олорор олох. Били ырыатын истэм адрес оһойбу куту тутуннун олох. Бля бу ким ыллыырый диэ бу да. О, мен амтунун маннык скайпынан Скайпынан бастаан холбоннум. Аан бастакыгын холбоннуҥ. Сеп, ото биһиги Сахамины кытары быһа пииргэ холбоннубут. Билигин биһигини күндү истээччилэрбит республика бары муннуктартан көрө олороллор. Онон ити эн этии диэн ааттаах ырыаны биһиги истээччилэрбит наһаа сөбүлээн хакаастыыллар. Бу ырыа историятын баһаалыста биһиэхэ Сахамин кэпсиириҥ эбитэ буоллар. Ким ырыатай, хаһан айыллыбытай, дьэ бу ырыа хайдах үөскээбитэй? Бу ырыа улаана 2009 сыллаахха сайын сурулуу ырыа буолар. Августка эбээм дьиэтин ремонну сылдьаммын бастаан бастыктар онтон тахсыбыттара. Онтон буллаана ситэри халгыкка наада диэн ханааттан Семен Ченянов диэн ол хаҕана эдэр мелодист баарытык баар булаадиттан хаҥа үлэлээх үлэлээн хамнаан дьэ биллэннэрбитэ онно киниэхэ эппитим давай бырыаны хитэрэн бириэххэ диэбитим онно түргэн маайтык ылсыбыта уонна мин тылларын хуруйан биэрбитим кини улаана музыкатын дальше барын маннык хитэрэн холбоон баран фонограмматын оҥорбута уонна 2009 сыллаахха тутатына сентябрьга да октябрьга да тахсыбыта быһылааҕа сөп уонна баран сразу ити туох киирбиппит саҥарыа диэн халамтыйы бастыкыбын кыттарбар ити ырынан киирбитим вот сразу онно же хомуска киирбитим ол иһин именно телевизионнай улахан республиканскай били туохха диэн күөх экраҥҥа таххарбар көмөлөспүт бу кынаттыыр бэйэни эн этии диэн ырыа буолар. Айар айгаан хаҕылыргар ото ити ырыа эйиэхэ элбэх үтүө туохтара аҕаллаҕа дии. Себото бу эн элбэх ырыалары ити айаргын биһиги билэбит. Аны иэйииҥ эбэтэр маннык ырыа туга һырт даҕаны киирбэт. Били ырыа айыахпын наада, ырыа айыахпын наада диэн бээҕин күһэйдэххэ ырыа кэлбэт диэн этэллэр. Дэ эйиэхэ хайдах түгэннэргэ киирэрий уонна төһө элбэх ырыалааххыный, айбыт ырыаҥ төһө элбэҕий? Аты бэм айбыт ырыам где-то хүлбэттэн тахха буолуо. Гитаранан айабын уонна холобура бэлэм хоһооннорго диэби курдук үксүн билин нохтохоон тылларыгар Виктор Иванович Хон хоһоонноругар хуруйабын. Онно улаана хаамай интэриэһинэй диэн миэхэ холобура хайыыр ырыа айыахпын наада ин диэн баран бэйэбин кыдьык хайаабаппын. Күүһүлээбэккин, аха. Мин хаамай интэриэһинэй маннык өйдөөн көрбүтүм диэн ыалдьа сылдьар кэммэр ырыа тахсар эбит. Били күмэйим олох бүтэн, ыалдьан, дьиэҕэ олорор кэммэр кэлэр эбит уонна ааспыкка буорум аҕыйах хонуктааҕыта диктофоммун истэн көрбүтүм онно били киринчэ уон сыллаахтан уон сыллаахтан били хоруллубут ырыалар бааллар. Барытыгар күмэйим таалбыт хас биирдии бар нэһиилэ ыллаан били гитаралыы олорорум бар соннук эбит билин өйдөөн көрдөххө хаамай ыадьа дьэр кэммэр тоҕоро ырыа таххар эбит. Тыы оттон олох наһаа интэриэһинэй чахчыны кэпсээн олох тото олох элбэхтэ да ыадьа бүкү таххата. Ырыа ахсаана тахха бэтэртэн биирдэ ыадьа дьэргэр хастырыа кэлэр ду. Эмиэ интэриэһинэй эбит иннигин мин аһаҥа бастакыбын иһиттим. Маныаха буоллаҕына биһиэхэ истээччилэрбит WhatsApp ыыталлар. Розалина Файрушналарын иккиэн ыллыыллара наһаа үчүгэй хадара киһи истэ көрүө олоруох курдук эчи кыраһыабайдара даҕаны диэбиттэр. Билигин хоҕото ыллыыр дуу, иккиэн куруук инник ыллыыр буолаллар дуу диэн манна истээччилэрбит эмиэ ыйыталлар, туоһулаһаллар. Розалина оҕотук ыллыыр, ырыалара элбэх, эмиэ бухулура үрдүн музыкальнай бириэмэҕэ эмиэ оҕотохтуу киирбит ырыалара бааллар. Ол ырыалары билин ура хайылар свадьбаҕа да буоллун, юбилейга да буоллун оҕотохтуу диэн заказтыыллар ырыаларын. Регионалыын ыллыыр, мигинныын ыллыыр, онтон биһи билигин эрдэ били ыал буолан бараммыт дуэтынан ыллыахтаахпыт диэн маннык өйдөбүл суох этэ биһиэхэ. Хойут олох үс сыллааҕыта биирдэн өйдөөбүппүт, иккиэн ыллыахтаах эппит диэн. Били дьиэ кэргэн иһин буоламмыт, били свадьбалаахтар уонна хас биирдии ырыаһыт оттон бутуохха эстрадаҕа ниша ямар буолаа дии. Ким эрэ холобура регистскэй ырыалары ыллаан дьон үргэтин көтөҕөр, биһи холобура тапталы Дьиэ кэргэммин кытта туойаммыт более маннык романтическай атмосфераны үөскэтэбит, ол иһин хавайбалаахтар, усинан таптаһар үрэхтэр хавайбаҕа элбэхтик ыҥыраллар. Холобура, биирдии ырыаһыт бэйэт эстрадаҕа оруоллаах дии саныыбын. Отон оруолбут холобура били дьиэ кэргэн, таптал туһунан туойар ырыаларбытынан билигин пока сылдьабыт. Ыҥыралларын сылдьабыт, а так в будущем былаана иһин биир сольно ыллыыр эмиэ ырыалары таһаарар былааннаахпыт. Сахамин Чурапчы тутаатты ду диэн манна ыйыталлар. Мин былаана Мугудайдарга Эбин. Аха. Олорбутум, онтон Ытык Күөлгэ көһөн барбыппыт, тохсус онно олорбуппут, таатталарга эҕэрдэ. Аха. Онтон тохтан оскуоланы манна куоракка бүтэрбит. Ээ. Дьэ, ити курдук олох билетэргэ өрөспүүбүлүкэ оҕото олох олорботох ире диэн уох. Уол олох онно манна барытыгар олоро сылдьыбыта. Аха. Онотон бүгүҥҥү күҥҥэ Сахамин ырыаҕын ыллаан иһитинэриҥ буолар. Та ырыаһыттарга хасыр өттүгэр куос уһуктуута диэн биллэн турар ыарахаттардаах буола иха ити өттүтүгэр хайдаҕай Ханнаана бачча дыллыы Ото туох барыта бастакытын буолуохтаах диэн этэллэр дии. Ол күн бүгүн үүннэ. Бүгүн аан бастаан скайпынан холбонуҥ уонна аан бастаан уол бүгүн ыллыын дьэ. Хасса дэддэттэ. Бары көрөн истэн олороллор. Куплет, припев, ити биһиги эн этии диэн эрэне историятын кэсэппит. Ол иһин ол ырыаҕын олох уол тардан кэбис. Мин өрүмэн мичээрин, угуйар күн сылааһын, мин дьолум эн көрүүн, туохха да тэҥнэспэт, билбэппин эн санааҕын, Үлгэр кими көрөргүн, ханнык ыллыгы баттыһан, сиэттиһэн хамсаргын, эн этии, тоҕо мин эйигин сайыһабын, сарсыҥҥы саҥа күнү кэтэһэбин, эн этии, тоҕо мин Эйигин сайыһабын ыллардым бүтүннүү бэйэбинэн. Дьэ, махта буоллун Гришаҕа. Олус үчүгэй оттон дьэ хассыар да олоҕу лаабаппын дигин аҕара ыллыгын быһалаах тоҕор олох. Бэкке олох эпиирин ньине оло үттү ылаан ылааман кэтээн олороҕун бу хайдахта. Аха, иэхэ сахамин махтанабыт бу түһэ сыарда эрдэ тураңҥын бу ырыаҥ историятын, бэйэҥ тускунан эмиэ кэпсээбиккэр уонна күнүҥ ситиһиилээх буоллун, сааскы кэм үтүө эйиэхэ то саахтарар ыйдын диэн Оннук аһамын өттөн эйинни хереннээн эн дьиэ кэргэҥ өттөн үгүс киһи билбэт киһи диэн хуоҕа буолан, онтон дьиэ кэргэҥэр эмиэ дьолу, доруобуйаны биһиги баҕарабыт, онтон ситиһиилээх күнү Үөрэ көтө сылдьарга. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Сеп күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит, биһигинниин бииргэ буоларгытыгар хас биирдигитигэр махтанабыт. Маныаха буоллаҕына олус элбэх манна илдьиттэр кэлэллэр, хаартыскалар кэллэрэллэр, олор оттон төһө кыахпыт баарынан эһиэхэ барытын иһин көрдөрө сатаатыбыт. Билигин бу Михаил эһиэхэ эмиэ бу биир-биир таһааран көрдөрөр. Онутон бу күҥҥэ биһиги эпиирбитин түмүктүүбүт. Сарсын өйүүн эһигинниин Ньургиана Батуева, Роман Алексеев бииргэ буолуохтара олус элбэх эмиэ интэриэһинэй таһаарыылары бэлэмнии сылдьаллар. Онон оттон этэҥҥэ сылдьыҥ, күөх маай бырааһынньыктарынан туругурдун үлэ диибит. Ото билигин кэмҥэ төһө да сынньалаҥ буоллун киһи били дьиэтигэр үлэтэ эмиэ олус элбэх. Оҕолоргутун кытары дьарыктаныҥ уонна оттон күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Оннук оло туох курдук эттиҥ дибэйэҥ оло. Оло биле ыҥырыы бөҕөтүн оҥордун да биле оло Туругурдун үлэ. Оло наһаа чуду инник ото күөх маайга биһи урут сэлэлээн хаамсар этибит оттон билигин быйыл буолбата. Онуттан бу буолбатах төрүөтүтүн биллэн турар ити коронавирус диэн аан дойдуну ааҥнаабыт ыарыы барыта ити билин биһитини барабын дьиэбитигэр эмиэ хаайан эрэр. Онон бэйэбитигэр харыстабыллаахтык сыһыаннаһа хайыҥ биһи элбэх киһи тоҕуруо иһигэ тиийдэхпитинэ харыстыыр мааскалаах дьэбит эмиэ умнуму хайы. Көрсүөххэ диэри, күндү көрөөччүлэрбит. Көрсүөххэ диэри, астын, эһигини кытары Роман Алексеев уонна Ньургиана Батуева бииргэ буолуохтара. Эрдэһиттэр кытары өрүү бииргэ уһуктуҥ. Биирдэ да көтүппэт, кини сүрэҕин ким да сүүйбэт, кинини ким да бас билбэт, кини бэйэтэ кими да билиммэт, билбэппин хантан ылбыккын. Маннык арылхай харахтаргын үҥкүлэҥҥинэн Отой сылайбаккын кистэлэҥ кыс нүөмэриҥ бастакы Аатыҥ сулус ситиһэр устук олус Көмүс күһүн көстүүгүн сөҕөбүн Күндү тас кэрэҕин кэрэхсиибин Уһулуччу ураты дьүһүҥҥүн кэтиибин Хас хамсаныҥ санааны туймардар Түһүлгэҕэ бука барыларын баһыйар эн кэрэҕин Ким да тэҥнэһэн ылбат эйигинниин биир кэккэҕэ турбат Эн аттыгар ардыгар Симэлийэн сүтэн ылар эбиппин Эйигин кытары бииргэ буолары Тохтото сыһабын сүрэхпин Ууран ылары куурары Умнан ылабын бэйэбин Эйигинниин бу түүнү көрсөрү Олохпун биэриэм этэ бүтүннүү Үҥкүүгэ киирэн кэлэбин бу түүн Эмиэ бүгүн эйигин эрэ көрөрүбүн Олорон эрэ көрдүүбүн одулуубун Суоххун билэн олуһун хомойобун Сүрэх тэбэр өссө тэбэр Кини соҕотох эйигин эрэ кэтэһэр.